Genthei leiset mihem in, nei hing kijilsah lhon, ka chun le jo teni, vangbohna na chan in, manpha phetpha eisun, nei hing gomkhom lhon e, Pakai o hatchungnung, kichen semdoh nangma. Hichan neipui hoina, kum 25 chan, guntui nu lungkhom bang, bakhu bang hamkhom in, bonsei bang bohna ho, nomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding ka vaimo ve. Koima otcha louva, chan chunga lung-oi ding, anmol in nei koi poi, khum lhan nei sonpi ui, nunglam gentheina ho, nopnan kilesah o, Pakai nei ngailutna, hi kimona eipe. Hichan neipui hoina, kum 25 chan, guntui nu lungkhom bang, bakhu bang hamkhom in, bonsei bang bohna ho, nomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding ka vaimo ve. Eipanpi hung konna, thinglhang lam ken kaven, mihem a kon hilou, eisempa nang jal bou, malam dam le bitna, koma lam jotna ding, hepa nalhonpi lou, lampi anom ji poi. Hichan neipui hoina, kum 25 chan, guntui nu lungkhom bang, bakhu bang hamkhom in, bonsei bang bohna ho, nomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding ka vaimo ve. Pakai aphai tilou, sei ding ka vaimo ve. Leiset mihem in, nei hing kijilsah lhon, ka chun le jo teni, vangbohna na chan in, manpha phetpha eisun, nei hing gomkhom lhon e, Pakai o hatchungnung, kichen semdoh nangma. Hichan neipui hoina, kum 25 chan, guntui nu lungkhom bang, bakhu bang hamkhom in, bonsei bang bohna ho, nomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei Koima otcha louva, chan chunga lung-oi ding, an ngol in nei koi poi. Kum lhan nei sunpi ui, nung lang gentheina ho, nopnan kile sa o. Pakai nei ngailutna, hi kim mona eipi. Hichan nei puihoina, kum 25 chan, Guntui nu longkhom bang, Baku bang ham komin, Bonsoi bang mona ho, Gomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Ei panpi hung konna, thinglhang lam ken kaven, mihem a kon hilou, ei sempa nang jal bou, malam dam le bitna, koma lam jotna ding, hepa na tonpi lou, lampi anom ji poi. Hichan nei puihoina, kum 25 chan, Guntui nu longkhom bang, Baku bang ham komin, Bonsoi bang mona ho, Gomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Hichan nei puihoina, kum 25 chan, Guntui nu longkhom bang, Baku bang ham komin, Bonsoi bang mona ho, Gomlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Bible chang na kan sim nge. First Chronicle bung 17 chang 16 na. Vo Pakai Pathen, keima hi ipi kahi ja, chule ka insung hi ipi beh a nagel hita. Nangin hichan geiya jong hi nahin puipeh jing jing ham? I Bible chang theng simnau Pathen in phatthei boh piu hen lang. Taona mang ding ana kou u hite. Ei ngaina ma hin ding, ko sola Israel te dei lou, ka Pa le ka Pathen. Na lungsetna le na ngailutna kidang tah ka tong in Pakai. Vannoi leiset ka len nauva, hahsatna le boina, thil tamtah hung jongle, hiche insunga nangman damna neipeh uva, khomite ho jong damna neipeh uva, tuni nikho a, in neite nin kichen kal, kum 25 lhinna, Silver Jubilee, maicham sem thei dinga nangman eikoi jeh in ka koma kipa thu seina min loupi kathangvah ahi. Tuni ka Pa deitah ka Pathen, tuni ka program ho jouse uva, nangman neilamkai uva, thempu kin natong ding ahin, ahilouleh navahchoi nasa ding ho ahin, akimangcha ding ho jouse Pakai Pathen, na Lhagao Theng a hiche kin hi ka maicham sem u hi kachai tah uva nangman neiumpi diuvin, i kin nangma thu dingin hateng pen Pakai Jesu min a koma kahung tao ahi. Pakai Pathen, ami khotona le ami lungsetna jeh a, tuni 2020 kum a sopi Ngongkholal le sopinu Chingkhoi Pathen in ajanggopna kum 25 lhinna Silver Jubilee man theina dinga nikho pha le phat pha le damna eipeuva Pakai Pathen amasan thangvahna ipeuvin ahi. Ani channa tunia hiche kin gon lolhin theina dinga Pakai Pathen in alhacha ho amanchah a hiche kin gon tohmol soh thei dinga amun le mol tah a eidinsah Pau Pathen ahi tin loupina jouse ama ipeuvin ahi. Bible chang khat simin kating, hiche mun a phat la sot lou ding ahi. Pakai chu nunga hen. Ajeh chu thil kathumna ogin eijahpeh tai. Pakai hi kahatna le kaluma pang ahi. Kalungthim ama kingai jing ahi. Hitobang hin eipanpin kalungthim jong akichoi an tan. Keiman kabolsa lan kasan Pakai chu kathangvah e. Thuneipan athutheng bonchauva dingin phatthei boh peh hen lang. Tuni mi tamtah dingin puldou ni le lunghem ni hihen lang. Mi tamtah dingin kiso ni le lunglengvai ni hijongle, tunia Inpite insung le Vaojang khosunga dinga kipa nikho le kum 25 chan gei Jubilee ho lop theina dinga nikho pha, phat pha damna imu toh kilhonin, tuni hiche kum 25 lhinna anniversary stone ti ding hitan tin, hiche hi tunin Pakai sopa keima Upa Liankholam in tuni dan tah hin Pa Pathen le Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh in kathenso tan ahi. Kichenna, kichen kal kum 25 Silver Jubilee hetjingna, Pu Mangkholal Haokip le Pi Chingkhoi Haokip, Pathen goupeh chate ni, Lunkhosei Haokip. Date of birth 13/10/96, Lunkhothang Haokip. Date of birth 23/9/99. Pathen in hiche hi mu thei a um jing laisen, a insung u le, hiche teng le, agamsung u le, akhosung uva vangbohna le phattheibohna pe jing tahen. Amen. Hiche song honna kin chaina dingin tang khat mang. Ka Pa Pathen, nalungsetna hi akidang talou. Aloupin, mihem in kaban phajou ji pouvin, nalungsetna gildan tunia neimusah jeh uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Chingkhoi le Manglal, nangin najanggop nia kipatna kum 25 sunga hahsat genthei tamtah hin thoh jongleu, nangin hahsat genthei nalah kona nahoidoh a, tunia insunga amani a kona gou napeh teni toh tunia kum 25 kikim tah a mu thei a nakoi jeh in namin kathangvah uvin kipa thu kasei uvin ahi. Tunia hiche kin gon a hung ho ajousen jong kakipapi ho hi nangin jong neihetpi uvin lang. Tuna hichea hung kitungdoh, hiche Jubilee melchih dinga hung kimu uvin Pakai, insunga amahon jong amu jing laiseu le, hiche teng le khosung mi le tuna hung hao le hung lhon hon jong amu jing laiseuva, ngailutna le lungsetna le khotona homjal theina khoma pang thei dingin, hiche 25 lhinna melchihna memento hi nangin phatthei boh in lang, hidingin nakhut a kahin vopsah kit uvin ahi. Chule amani hinkho jong tua kipatna adamsung nikho a kingailu tah le khomto them tah a hinkho mankhom lhon a, inchen asem lhon a, kho le veng amapui lhon a, vaihom theina lhon dingin, nangma chung lhon a nisa banga hung kisung jing dingin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Vahchoi la sahpeh ding uvin, Navasi le Golhansei neo amanin, lapi sung, kichenna lapi khat, hiche chu hin sahpeh uvin, tua aman, ni la hin sah chai chai le, maicham tin hi kin thempu hin kilah pai kit ante. Tun kin thempu dingin phat hin kilah pai kilah phante. Kum 25 sunga genthei hahsatna tamtah ana toh hon lang. Kala kom lah le apha ding deina jeh in kinelna mi nam ana um mat mat hen lang hijongle tunia Pakai angsunga kum 25 hin nia nidang phat dang laiya phat phat lai le phat nop lai hihen lang le tuni hin ajang tol le leva mi ikikhop diu hi tahsan aumin. Vannoi leiset a dinga mihem in nikho loupi thum inei u. Lah a, amasapen in pen nikho ahi. Pen nikho hin kipani in akipan in. Kipani hin ajongle pen nikho a hin koi jouse alha jou jai pon. Naolam ho cheng le insunga um cheng bou kilha jia, kipana a kidim ji ahi. Hiche chunga nikho khat ahin chai jou nung khan a, anikho ni chan nia, Pakai angsunga amani jong inchen khat semkhom dinga kinoptona ana nei lhon a, api ni in hitobangin japi kikhom thei hih jongle vun tunia ani vei channa kum 25 hinna a nikho ni channa leiset mihem a apen sung uva anikho ni channa tunia phat in toh hihen lang hijongle aum khamkham hon tunia loupi tah a Pakai angsunga kipa thu seiya melchih thei ding memento ho bang tandoh thei dinga Pathen in eikoi jeh uvin, loupina Pathen in eipeuvin. Tunia amanin jong adam sung hon a, hitobang kin hi anung nei kin hon talou ding ahi. Katina chu um kit jongle silver hitalou ding ahi, golden hung hita ding ahitai. Golden hi koi jousen nupa kikimin angahdoh jou mi akitam tapon tulai hin. Ajeh chu leiset hi natna chi atam tah jeh in, Golden Jubilee a nupa kop kima mu hi mi tam behseh talou ahitai. Hinla tunia Silver Jubilee a anu, ani hon a, tuna kikim keicha hitobang aman amu hon a, insung mi cheng toh, Pakai Pathen masanga, Pakai thangvah theina dinga, nikho loupi tah Pathen in eipeh u hi, amani jal ahi jeh in, hichan gei hin Puipa Pathen chu thangvahna avel in eipeuvin ahi. Maicham kin ahi jeh in tam hin seipong kating. Bible kahin sim ding ahi, hiche Bible hi tunia amani guh ding hilouvin, ahung ho jousen jong lunggil tah a ina gel ding uvin, kahin deisah ahi. Pakai dinga adan thucheng se banga chonpa chu koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhut soh natohga naneh ding, nang dinga jong pha a nom nasah ding ahi. Na insunga najinu jong lengpi guiga phatah bang ding, nabukong dokhang kimvel a nachate olive thing bahlha bang diu ahi. Ven, hitobanga hi Pakai ging mi chu phattheiboh chang ding ahije. Zion a konin Pakaiyin phattheina boh hen, nahinkho lhumkeijin, Jerusalem phatna mu teiteijin, natuson geijin jong hinmun lang, Israel chunga cham leng hen. Tunia hiche Bible chang isimdoh u hi, sopipa Mangkholal le sopinu Jingkhoi, adamsung kumkho asohna, adamsung nikho hon a, amani jal a, ama phungkai lhah le achi anampi le akhosung aveng sunga chamlen theina dingin phattheibohpa Pakai Pathen in phattheiboh tahen. Tani tuni chule tonsot geiya abang hijing. Sopipa Manglal le sopinu Jingkhoi hung kondohna, phunggui hin semdoh pa le pi le pu hin semdoh a, nu le pa hin semdoh a, nu le pa laigil a kona hin gadohsah Pathen nang nahi jeh in, tuna na angsunga mu thei dinga kasopi teniu nahin janggom a, na angsunga namin thangvah thei dinga neikoi jeh uvin kipa thu kasei uvin ahi. Nasohpa thumna sangjing nang nahi jeh in, tunin nabilkol kei lama kataona ngaina ding hin sun kit in lang, namai kei lama nahin ngat kit in lang, nanakhang teni nahin dokhum teitei in tin tunin na anga kahung tao masa nahi. Kasopi teni na anga hung dilsu teni hi Pakai, navangbohna laigil a gadoh napeh chate ho hi, nangin amani damkum khosunga anu le pa jabol thei dinga chate hung phattheiboh in tin aphattheibohna kathum in ahi. Inchen khosa le, chuche teng le, u le nao khomtona lama jong, nangin nei le lama jong phattheiboh lang phungboh jing in tin navangbohna kathumpi kit in ahi. Chuche teng le hingjing kapau Pathen, tunia kum 25 lhinna na angsunga kaman bang uvin, kum 50 lhinna jong hi nalung ahile, puigai galkai le chun tin nakoma katao nalai uvin ahi. Hingjing kapau Pathen, vannoi leiset kalennau hi natna gam ahin, chamkim louna leiset ahin, thina gam ahi. Hijongle nangin nat le san ho lah a nangin chomkhan in lang, tahsa damnan phattheiboh in lang, inchen khosa phatthei boh in lang, u le nao amani insunga kiloi jing thei dingin, lunglen tah a vaihom dingin, chihna hin pen lang, khoto theina nangin pe dingin ka tao kit in ahi. Tuna na angsunga, kipana jal a maicham ahin sem u hi, na lhajapa Noah in, kong sunga ahung potdoh nia kipana jal a na anga maicham asem a, nangin maicham a na lung alhai a, kipa nangin Noah koma na kitep a, Noah, nang jal a vannoi leiset ka suhmang talou, mihem ka suhmang talou ding ahi, natia na kitep bangin, tunin jong hitia maicham jong lunglhai in lang, khosung vengsung nangin khantousah in lang, hung sum lang sung nangin khantousah in lang, amani jal in, hitia amani kailhah ho jouse hi, jel le vei a u le nao, vetjui thei ding le jui thei dingin nangin adam sung hi khonin phatthei boh a mangcha jing dingin hiche maicham jong hi na khut a gimnamtui bangin kahin lhan in ahi. Ikim nang loupina hen lang, nang letna le lalna hiche khosung hi umpi jing dingin, amau insung jong umpi jing dingin, Pakai Jesu minin ka tao in ahi. Amen. Chu kei phat hin tin aban, pu kon dangin kisut jom kit le phante. Nungah a kona pa voi opina phat hung hin tin. Hiche jou le chun Pathen vahchoi la isah pet kit ding uvin, Golhang Amos Mangjao, nangin kigong kit in lang, tun pa voi ona phat na pe u hite. Lungthim a ve zo jing. Tuna bana hi tilkhouna thusei phat hung hin tin, tuhin phat hi kho jong Pathen lungset hung kihou deu tan, phat hung hin nom tah in man ding u hin tin, chule Pathen vahchoina sa ding hung hi la ni ni bep ana kigin ding uvin, avel in hetsahna kahin peuvin, tun tilkhouna thuseina phat, Upa Pu phat, Pu Pa le Khojam phat ana pe talan phante. Tunia kin thempu dinga deisahna inei ban uva, hiche chungchona tunia tilkhouna thusei dinga jong deisahna lentah einei jal uvin, inneite chunga amasa in Pakai Jesu minin kipa thu kahin sei masa nahi. Ipi chang hijongle tilkhouna thu ima isei ma uvin, ken jong tunin eima insunga mi vet in vetlom hi henlang hijongle thil neocha kabol nom uvin, hichu hin bol masa uving kati. Tunia haosapi le haosapu Manglal le Anneipi kichen kal kum 25 hinna melchihna hi het dinga, ana het ding le hon ding tin thil neocha keiho insung jong kahin bol u. Hichu ka inneipi hung in tin, hichu hung pe masan tin, hichu jou teng le tilkhouna thua ana lut le lang tan. Kichen kal kum 25 hinna, Pa Mangkholal le Nu Lhingkhoi. Pa Mangkholal le Nu Lhingkhoi kum 25 chan gei, Pa Pathen in nahin pui lhon kipapina jalin mangmo thilpeh in hiche hi kahin peuve. The date is Vaojang, 26/5/2020, Upa Letkhojam and family. Thingkong sunga koi den kahi mai thei. Ipi ham tah poimo ni le mi chom koma che kit mai thei ahi jeh in. Hiche hi kibol hen lang hile, insunga mangmo pen in techa thupi hih jongle, thupi tah nana kahin bol u ahi. Tunia kin golna chunga deisahna ason sona kachan hi loupi kasa in. Chuti teng le phat phat lai hihen lang, ni phat lai hihen lang, phat lhah vang lai hihen lang hile, tunia hitabanga tilkhouna thusei ding hin, kei sanga tilkhouna jat chom chom seidoh thei ding deisah mi tamtah aumin, ahinla mi ijat um hen lang hijongle tulai aphat in ajil talou jeh in, tunia hiche tilkhouna thusei dingin deisahna kei kahung changin, hinla kei a kona hin ipi khuti lom lom a tilkhouna thu a seidoh thei ding jong umponte, hijongle tunia Pakai Pathen in seidoh dinga eipeh ho chacha tunia isei diu ahin, tunia kisei ding ho hi anikho kimang teni a dinga ilah uva ahile, ahung ho jouse hi mohseh a moh tou ihi diu ahin. Thu kisei kiti hi hoilai mun hijongle, akiseidoh hi aumkhom ho jouse a dinga ahi tia ilah masa diuvin, amasan jet le vei a hung toukhom nu le pa, chule nungah gollhang ho jouse kahin tem masa uvin ahi. Bible chang chomcha cha kahin sim ding, Bible chang kasimdoh ho hi chomcha cha kahin seive na ding, sao talou kahin seilou ding ahi. Tina dinga chun Genesis bung 2-na ana ve masa u hitiuvin. Chang 23 a pat a kahin sim ding, 24 sung chan kahin sim ding ahi. Hiche kah chu phat khat khat isei diu, ajou tengle aban khat isim kit diu, aban ban a hita chu cha cha chan cha cha isei diu ahi. Genesis bung 2-na, chang 23 a. Hichun mihem pan jong, tua kilhah a hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile, amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahi jeh chun pasal in apa le anu alhah tanga aji akolchah joh ding ahi. Chuteng le amani chu phekhat bokhat hilhon ding ahitai. Athuneipan isimdoh hi, ibonchauva dingin phattheiboh hen lang. Numei le pasal hung umdoh, numei le pasal aumlona ajeh, akiangnatpi ding le akithopi dingin numei khat sem, ti ding ahi, ati hiche chu angah bua konin aimut la ladoh in asemin, hiche api chu pasal pan amin bona chu, ava abou jong kei bou, aphei jong kei phei, agu jong kei gu ahi jeh in, hiche pasal a kona kiladoh ahi jeh in numei kiti ding ahi ti chu. Pasal in anu apa lhakanga aji abeh ding ahi, kiti hi, ipi a kisem tai le, ama bou, he, ama bou ahi jeh a, angailut ding aseina ahi. Tulai mi tamtah in, pasal hon, numei ho thu, aji anu apa dalhah uva, anumei aji bou akolchah ding dan a gel loi ami ahipoi. Henna lam hinkhoa tahsa lama dinga jong, vetdol in, mi seiset thei khop a, neh le don ngai a jong, kitim them ahi jeh hon hin pachatna sangtah kapen ahi. Tulai minu mipa tamtah in, achate vetjui thei dinga hinkho manglou tampi akium jin, chate tamtah hinkho, lhagao lama pui thei talou akium e. Tunia, achaina langa chun ivet na le, pate ho, chate ho chunga vaihom ding dan le thuti ding dan a, asei kit in, sopite ho tin ipi a tai sem ta le, chate chu pate hon lhagao a aseiletsahna ding uva chu, amasa chu, apa chun chate vetjui thei dinga hinkho aman angai ahi. Hiva itoukhompi teniu, tuni chan geiya hinkho man dan hon le, tuni chan geiya ache dan hon pa le, atoi dan hon, hi vetjui thei tah, minu mipa hon e ti kaga phondoh bana, ahung ho jousen jong tuna, hitia hinkho iman uva, Christian hinkho kisuhdihna iman diu ahi ti tuna, chomcha khat a kasei nom ahi. Ajeh chu, tuni hi phat tampi mang nom tampi um ding ahi jeh in, tilkhouna thu lama, sao sei pong kating hichan chu. Minun ahina kihena, mipan ahina kihena, chaten ahina kihet teng le, hiche insung chu, vangboh changtah ahi ti tuna, anunung pen a kasei nom ahi. Seikhel a vai le Pathen minin, ingaithem u tin isei diu, athuneipa ni bonchauva ding phattheiboh peh tahen. Kakipah e. Tua hi ban phat tou kit ding ahin, houlimna phat akitin, hiche kin nei ten ni phat hi ding chu masa chun, vahchoila khat, ngai kit u tin, golhang, Thangjangam B in Pathen vahchoila khat hung sahpeh un tin, amani hung kichai chai le, houlimna phatna, kin nei ten ni phat, hichu amani hung ding pai in tin tun Pathen vahchoila sa ding na kou pai u hite. Pathen phatthei boh peh tahen. Houlimna kinei teni phat ana peh utin, amanin houlimna phat chu eihin lahpeh hon tale, tin amani kou nge. Pathen lungsetna, Pathen mi ngailutna kidang tah imu poi, ichang uvin. Leiset boina hahsatna, ahilou ahile, ikhang jat chom chom, adamlou beiset, um le, alen jing lai le, um jing lai a, Pathen phattheibohna kidang tah a, tuni nikho, hiche lai mun a, tohgon, kei le ka inneipi, ka kichen kalhan kum 25 alhinna, Silver Jubilee man ding tohgon kahin gon u, kahin ngaito uva kipatna. Pathen phattheibohna insunga jong boina imacha umlou hel, khosung veng sunga jong boina hahsatna imacha umlou hel a, maban ho hung chaltou va, tuni a phat mun tah hung thei tah jal uvin, hitobang phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvah in hen lang. Chule tuni in amasa in, kin gon tampi kigong hen lang, ahilou ahile, program anopna thei chan dingin kigong hen lang hijongle, achat lou ding hi hen lang, ahilou ahile, program a hung lha ding mi umlou ahile, tuni ni program neocha khat cha hi lolhing thei lou ding ahin, program a hung lha jouse khosung le veng sunga u le nao te ho hi hen lang, sa le lhang a hung kalson u le nao, nu le pa te hijong leu chun, nabonchauvin amasa in, tuni program a hung jao jouse ka ngailutna salam kahin pe in ahi. Ka kipah mama jengin, ka kipah e tia jong hi langkhat a sei dingin, houlim thusei hi ka them poi, hihen lang hijongle kipana jal a chomcha kahung houlim ding hi intin, tuni keini kum 25 lhinna Silver Jubilee man ding ti tohgon hi, a program hi iti ham, tuni hin nahung lut uva chun gah ve leu hen. Hiche jong hi kibol le, hiche jong hi kitong le, ahilou ahile, houlim jong hiti khun kisei le, ti hi, ahung ho le, khosunga, insa inlhanga u le nao ho jong hin, aphat mun ilhun masang uva sanga hi, tua phat mun a hi, ahoi ding le apha ding hi, igeldoh hi atam atam dingin kagingchan. Ajeh chu, mihem lunggel a hin, chamkim jong akipon, chuna chungchon a, i program gon u hi, tunia hi, akigel sanga le akingaito sanga hi, alen a len le apha thupi dan in aumdoh kha in ahile, hiche jeh hin, insung mite a dingin jong kiphatlamna lenpi kanei in. Ajeh chu ipi ham tia ahile, hiche program gon ding kana gon uva hin, May lhabul lang, April lha langa patna chu kalungthim uva hi, ana um a gon ding ti chu kana ngaito ahin. Ahivangin, keima kakigel in, keini hin koman dan ho kaven, ahilou ahile, khosah dan ho kaga kingaito ahile, kisunlalna hi tampi kanei in, ipi ham tia ahile, ilim imel, iga kingavetna, iga kingaito ahile, chapang chakhat kihi nalai. Ahivanga chu, kichen kal, kum 25 lhinna Jubilee hin man ding ti ho chu kaga ngaito ahile, jachat um kasa in. Hiche jeh chun, sot kitah hi program hi ahina ding bang tah seidoh thei louvin, keiho insunga hin kaum uvin, ahivangin la, Pathen in leiset mihem a nupa tampi asemin, inchen tampi eisemsah uvin. Chujongle, mi akichen kha lele jong aumin, lhani lhathum, ahilou le nikhat nini, akhongai jou a akichen jou tengle, inchen jong semtup jou nailou, a u anao, asopi u anao toh jong kihesoh nailouva, damlou veiset jeh ham, ahilou le gari accident jeh ham, ma jat chom chom a mihem in nupa tampin kikhenna anei ho kahin ngaito uvin, kahin ve uvin. Ahile kum Chapang jeh a jachat ding ahipon, lim le mel hoilou jeh a jachat ding ahipon, Pathen loupina hi phondoh angai je. Ti chu last decision khat a chu kahin nei jeh uva chu, hiche program kahin gon u hi hapta khat, asao pen a hapta khat hiding in kagingchai. Ahile, kahin gon kit uva jong chu ipi ti kahin gon uvam ti ahile, jachat pum pum a hi, mi lah a mai tahdoh ngam lou sa sa chu program kahin gon u le. Ahile, local committee ho hile, haosat chan khompi ho, tu le cha ho se, tu le be ho toh, nilhah khat katou khom uvin, kakisukhom nilhah uva chu, maicham kisem mi sanga tamjo dinga jong hi kakigel nalai hi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, kei hin imacha kana ngaito lou dan chu kaga sei hi. Ajeh chu program hi, hitobang lunggel hi kanei uvin. Hiche hi ilo ding u ham kati uva ahile, kasei lou uva ahile, amaho chun program gon ding jong chu alung u kham a kham jeng. Ajeh chu ipi ham tia ahile, maicham nei ding ti chu ahi. Maicham nei ding ahile, cha inei ding u ham, ahilou ahile, neh le don inei ding u ham ti chu amahon question eibol uvin. Ahile, neh le don ahi, ibol u te ti ding jong chu, kisonna lama um jeng ahi. Ajeh chu tulai hi, ikipa vanga chu thil jouse hi mo bol bol thei pha ahilou jeh hin, kisonlalna tampi kanei in. Ahile, cha ibol u te ti ding jong chu la, Pathen jal a chu kum 25 lhinna khat maicham nei thei dinga Pathen in damna eipeh u ahile, cha seh seh a hin nei ding le hin man ding chu kaga ngaito kit ahile, neo kasa val kit in. Ahi ti hen lang jongle, kom ho koma, bon i chu ahile, thi le thi, man le man ati dan u le, amahon jong thi le thi, man le man a chu last decision abol jiu ahi. Ahile, eihon jong kipah tah a bon i cho jiu tabang a ko. Keiho jong chun, ahijongle, thi le thi, man le man, ankong in bol taute, ti chu kakithulhuh nau ahi toh kilhon in, ankong a dingin kahin gong uvin ahile, a program a jong chun, sa le lhang a u le nao kou ding jong chu, kakiphat lam uvin, kakisonglal kit uvin, tulai hi, mun khat a kisukhom nom ahile social distance ati uvam na. Hiche a chu program man teitei ding ti hi mi atamjo chepi khat ahi kit. Tunia hi, a government thupeh dungjuia chu ga bol hita leu hen eiho hi leitung hen jong ikat lou mai thei. Hijongle tuni nikho a hin government in kichat ding tampi aphondoh lai, ahilou ahile nit ding tampi aphondoh lai a, ngailutna jal le, hiche khosung vengsung ngailutna jal le, keiho insung ngailutna jal le, khotona jal a, thi ding jong kicha lou, nat ding jong kicha lou, hahsat genthei thuh ding jong kicha lou, mi lah a jum le mai mo a hinkho man ding jong kicha lou va, khohsa lou tah tuni nikho a hiche program a neihung lhahpi nau chunga hin, nachung cheh uva avel in kipa thu kahin phong e. Tunia hin, hiche program hi kagon uva chun, hichan geiya hi chepi ding ahi kangaito phah lou hel ahi. Kei chun, program kana gon uva jong hin, local committee ho toh chun kakithulhuh nau chu ipi ham tia ahile, 11 nin program bol u hitiuvin, pan u hitiuvin. Jingkah matah in ankong sem ding ahile, tucha becha hoi in an bol untin, me hon untin, kipheng tho u hitiuvin, an hon u hitiuvin, amin sa tabang in koi u hitiuvin. Program chu nei u hitiuvin, ajou tah le, an neo te ti chu, bai a bai lama hi kana gon u ahi. Ahile, hiti ding program kagon jing lai uva hin, sa le lhang a u le nao khat le ni hi hung kihetsah in ahile, amaho a kon a hin, ipi ham, ipi ham an sei u le an doh u le, program iti nagon am, tin dong loi um e, ahilou ahile, ani khu nia dinga chu, ipi ti nakigon am, ti ho hin doh u ahile. Kum 25 jen jen Pathen in damna eipeh a, ipi ham, Pathen koma kipa thuseina thu hi tahtah, vahchoi la hi tahtah, cha jong, imacha jong umlou. Chukit le, Hichan gei nikho Pathen in damna eipeh a, program chu pung kah khat kah seh seh in koi lou koi nau jong hetsah man lou hel a, eiman guhthim a program khat gah chai vang vei thei ding ti ho tabang chu, kei chun i koi veng toh kimang khom ding, i koi veng toh kikhosa khom ding chu akhoh poi ti chu kana kigel dan ahi in. Ahivangin la sah le lhang a u le nao hon ngaidan jat chom chom in peh uva ahile, ani ani chun lunggel chu akikhel deu, akikhel deu, akikhel deu jeng in ahile, committee katou khompi ho le, kahaosat chan khompi ho le, local committee ho hetlou a hi program tampi hi kibe tou ahitai. Tuni nikho hin kaga ngaito ahile, khosung level a gah vet ding le houbung level a gah vet ding in jong hin, iti dan a akisei local val in na atong uve. Athei uva le kibol u hen lang, athei uva le alo lo kilo ta hen tia, aima kijong to tuna hinkho mang ding hi mi tama tam ding in kagingcha e. Hijongle chenkhompi hina khat le khosa khompi hina khat na, chalo din ijakai jousea program apoimo channa, seise umlou hel a, khosung mite, houbung mite hon jong chalona jousea kanung neijui uva, toh ding tham ding ho jousea jong neidinpi, neitoipi jal u hen. Chu jouse jal hin kakipah in, tuni i program u hi alolhing e ti hi mipi ho jouse ma-anga kaga phondoh ahi e. Tu chunga hin program iga mannau, kum 25 lhinna ding Jubilee ajouvin, seineo le vahse in, ala chu ahin sa lhonin, la sem ding jong, thusei ding jong, imacha gon umlou, ngaito jong umlou. Ahita chu, mo hina kihing jing dinmun khat hina umin. Ajeh chu ipi ham itile, keima kigel a hi, kachedoh, kavadoh phat le hin min khat khat, hepa eiti jiuvin. Kei vang chu kalungthim a hi, hepa tia kou thei ahi, kalungthim a hi um nailou beh ahi. Kagol a kigol lhansah nalai kahi. Ahivanga chu kala khat kouvin, ama kou kavet nom e tia jong kikipah nalai ahi. Hichan geiya chu inkho hi khangdon ding chu kidei nalai ahi. Ahivangin la, ikum ilhah le, ihinkho man dan ho chu iga ngaito ahile, ichapang dan a ga kigel vanga chu, ichate, koipam khat, koipam thusei dan hile, damthei jep le, ati dan hile, kidamthei jep henlang le, itute jong um tamei thei ding ahin la. Pathen phattheibohna chu akichangin, akichan lam chu ana kihe pha poi. Tuni nikho in, Pathen phatthei eibohna, kei le ka inneipi, chule chate ni, chapang chacha a, kichen kal kum 25 lhinna chan gei kaman thei lhon a, chuna chunga jong, chate ni jong Pathen loupi, tuni chan geiya, amani jong tahsa kibukim keiya, keiya damna Pathen in apeh a. Aloi agol lah jong hinkho nom a mang thei a. Inchen a jong Pathen phattheibohna akhamcha a chang thei a eikoi ho hi sumil thei hoi ahilou jeh chu tuni nikho a hi, khosung mi hihen lang, sah le lhang a u le nao toh kipana nikho in kimang khom hen ti chu deisah hung hi toh kilhon a chu tuni hi program nom hihen lang jongle anopna thei chan a man tei ding ti chu tohgon hung kinei ahi. Alangkhat a sei dingin, kisunlalna gasei kit leng. Keini hi kichen thudol a hin, mi Pathen ma-ang, mipi ma-ang a, ipi ti ham, kipana a, golvah loupi tah ana kibol jong ana hipon, hiche ho hi kaga ngaito ahile, chujeh jong hin jachat jong um kasa in, kiphat lam kisunlal um kasa in, hijongle, tunia hin, kagel sang le kangaito sang a hin, naote ho hihen lang, ahilou ahile, u le naote ho hin, marriage amasa ni iti ding tan tin. Hiche chan geiya thupi tah a kibol ho type dan a hin ka umdoh kha hin ngai le, kagel a hile, kakipah mama jenge, ti jong hi kaga seidoh nom ahi in tin. Ipi hijongle, tunia hin, mihem hi ikipa behseh teng a hijongle, sei ding jong, isei ding jong, akilom lou tampi jong akiseidoh kajeh in, ama jong ikihetthem ding ahi in tin, tu chunga, Themkhat kaga seidoh nom aumin, program hi veleu hen, asotna sot kah na kigong ahin. Hijongle, hall decoration hihen lang, ahilou ahile, kimanchah ding dan alhangpi a sei dingin. Keini hi, chapang cha dan kahi hen vanga chu, kalunglut hen lou dan hi kibang chet ahin. Ahivangin, bol ding toh ding, ijakai ho jouse hall sunga, apoimo ding, akilom thei chan ding hi, Lalam le Lilin, amani hin, hiti hin hin bol hen in kati, ipi ti ding ham, ti chu eidoh bol jing hen in, nangni in phat tah in ti dan dan in hin bol hen in, ti chu amani mopohna kanan pe hen dungjui chun, amani hin, decoration ding hita tah, ipi ding hita tah, design ijakai jouse hi, ahetna kham kham lhon in, ahin podoh lhon in, ahin bol lhon in ahile, tuni nikho hin, kilom tah in, iga um uvin ahile, kagel ahile, ima hilou hijongle, hiti ho themthem jal a, amani in pan eilahpeh na ham sunga hin adehset in, amani chunga, naote ni chunga kakipana, mipi ma-anga kaga phondoh ahi intin. Chukit le, tunia hin, nikho imang uvin. Ajeh a kahin sei ma bangin, Silver Jubilee khat kimang tadinga, kanu lamnu hin ti tantin, tia dinga chu. Ahivanga chu, aneo jo ti hi chun ka u nu, ka u teni ti tin katin. Songel a um, U Nemchong ahin, ama hin, la nabol, la beh nakibol ham, la nakisem ham nahung, ati. Kei chu la sem ni kiti mong mong chu, kalungthim a jong um mong mong lou ahi. Kangaitona jong jao lou mong mong ahi. Mi sasa jong kahet thong jou ji lou ahi jeh chun. Akhoh lheh jengin, hijongle ama hin, ngailutna neitah in, anjou a sei leu le, Vahsi in asah la chu, eihin sempeh lhon in. Ahile, jing a thai in in thot in kaga ngai ahile, kipah in kakipah in, katha jong ase leu jengin. Ajeh chu, ga ti dingin, kapi kapu hon jong, kapi kapu khangin jong, hitabang kichenna nikho ho hi ana bol pon tin, kanu kapa khang jenga jong, hitabang kichenna nikho ni loupi ni a, insung khang thu a ga sei ding le ga geldoh dinga jong, hetjingna la, kivahchoina la, ahilou ahile thu kiti ho ana um pha ding hin kaha ginchat poi. Tuni nikho hin Pathen phattheibohna hi akidang mama jengin, eingailu ding, thu le la a phatthei eiboh ding, Pathen in eipeh in, chujongle chondan khandan a eitilkhou ding, Pathen in eipeh in, kangaito ahile kidang kasa mama jengin, hiche ho jal hin Pathen kathangvah in, chule tunia hiche lai insunga dinga, khosunga dinga, kei le ka inneipi, kichen kal kum 25 hinna iman nauva hin, keini a konin imacha gatdoh thei ding jong um ponte, hijongle kasei nom khat chu, tunia keinin jong kabol thei khamkham, katoh thei khamkham, kangaito thei khamkham hana, Pathen loupi phongdoh ding, ngaitodoh dinga kigong kati hi toh kilhonin, hiche insunga dinga chate ni Pathen in phatthei eiboh lhahna, Seineo ahin, Thangboi ahin. Amani hi, tuni in kakipah mama jengin, chate ni jong hi mi tampi hin cha pasal inei ahile, ahil hah in, akhokhah hah in, numei toh jong chun akikheh thou ve, hijongle, amani hin, chate ni hin, loi le gol lah a, le nu le pa mi lah a, jumso theina, ahilou ahile, suhjum theina, chondan khandan le, ham le pao hihen lang, neh le don hihen lang hijongle, hiche ho a, jum lou le ja lou a, tuni chan geiya eikoi lhon jal a hi, tuni nikho a hi, anu apa keini hin, mipi ma-ang le, ahilou ahile, nangho jouse ma-ang a hi, Pathen loupina kaphondoh thei lhon ahi ti hi, kamu in ahile, hiche jeh chun, chate ni chunga jong, kakipana kaga phondoh, kaga seidoh hihen lang, houlim jong, kasei ding dol, sei ding tampi chu kangaito ahin, Ahivangin la, kahung din doh ahile, lunggel lhasam akihi jeh chun kasei ding tampi hi kaseidoh jou poi, hijongle ikingaithem ding u hi intin. Tunin achaina langa dingin, avel a ken phat kahin man talou ding, avel a kei phat kahung din chang talou ding ahi jeh in, tuni nikho a, hiche lai khosung veng sunga, kahaosat chankhompi ho hihen lang, nu le pa kachankhompi ho hihen lang, chujongle houbung langa lamkai kachankhompi ho hihen lang, mopohna nei ho jouse, nachung cheh uva Pathen minin kipa thu kahin phongin, chukit le tuni nikho hiche lai muna loupi tah a ikikhop khom uva, Pathen ivahchoi uva, Pathen koma kipa thu isei thei nau hi. Mihem hin tahsa jong ponna, penna akinei jin, custom inei uvin, hiche toh kilhon chun, tuni nikho in, kei a dinga kapenna, kapute, kapite, damkim kei kahiu hen lang hijongle, amaho jong tuni a hiche lai muna hung kalson thei a um jal uvin, amaho jal in kakipana kahin phongin, amaho jong mipi lah a khatvei ihung dindoh piu le kipa um inte, kapu, kapi ahin, kapu ahin, ahung sunsun, chulanga hin, hilai a hin, ihung dinpi leu chun kipa um inte. Kei a dinga kapenna tah ahin, i custom dungjui uva, thina manna, vangset tia thina manna kanei ahile, ama hin kalungman aneh ding ahi. Ti hi tuni nikho a kaga seidoh hi intin, kakipah e, ana thokit tauvin lang. Tuni hin, kei penna nu, kapenna nu le kapenna pa ti tang khatin, kanu le kapa hi kana haimil kei in, alim ham hi lim diuvin ana kisop hen lang. Tuni hin, ana kitungdoh hen lang hile, insunga lut lou jousen jong imusoh kei ding u ahin. Ijam tia lahlhah thei dinmun a ama jong ajou phat le, ilahlhah uva, hilanga hi ikoi thei u hi. Neneo le Thangkoi in, hiche chu ana ngaito lhon in lang. Ajeh chu tuni in, pute, Pathen in phatthei aboh in, nangho jal a tuni nikho hi hiche lai a hi kei jong hung dingdoh thei kahin, chule nangho jal a Pathen in phatthei eiboh a, kei jong ji nei thei a Pathen in eikoi a, cha nei thei a Pathen in eikoi ahi, ti hi, nangho jal ahi jal in, Pathen in kapute ho jouse tunia ahung kalson ho hihen lang, ahung kalson lou ho hijongle, Pathen in tu le cha pai tahtah, pha tahtah, ahilou ahile, lunggel ngapna thei ding le, lungdon lungkhang nea kineppi thei ding, tu le cha hengdoh thei ding le, pi le pu a pang thei dingin, nangho jouse Pathen in phatthei naboh hen. Ti tunin kaga seidoh nom in, chukit le, kan neipi a dinga, tuni in, kei jong, hiche laiya, kiletsah tah in, houlim ing katin, kithupi sah tah in, tou ing katin hijongleng. Kajam lou ahile tuni nikho hi, hilai mun a hi, namasang uva kadin thei lou ding, tou jong katou thei lou ding, mi tampi in, pagong eiti ding. Ahilou ahile, ji nei thei lou jong eiti mai thei hi. Hijongle tuni nikho a, kan neipi, ama, a insung mite ti tang katin, anungsang kiti ding tan tin. Amaho hi Leimata langa um uvin. Leimata langa um uvin, ka phone ahile, tulai hi phone line akisuh lou jeh hin. Ken ka phone phat le amaho in, kei o aja pouvin. Amahon in phone phat le ken amaho o kaja pou. Ahiti chun kakihou thei hih beh uvin ahile, kakikah u chu kakijahmat thei talou jeh uvin, ahivangin, athu chu phone a message a kahetsah ahin, Tulai gari amaho langa passenger jong alhai kit lou jeh chun kikom matna hi ahahsa tan, hijeh chun tuni nikho hin amaho hi deibang tah hung thei talou jeh uvin, phamo akisa in, hihen lang hijongle, amaho jal a tuni nikho a, hiche lai muna, keima le ka insunga ka chate ni, chule ka chenkhompi ho jouse le ka u ka naote ho jouse in, tuni a, ka inneipi le a insung mite jal a, hiche Silver Jubilee mang thei a, tahsa hinkho a aum jal in, akium jal in, pute ho, senior te ni ucha dinga pute, hita intin. Amaho jouse chunga Pathen min in kipa thu kaphong in, chanu melhoi tah eipeuvin, chujongle nu melhoi tah eipeuvin, tuni nikho a nalah uva toupi thei a Pathen in amani jong damna, ama jong damna apeh a, ahi hi amaho jouse jal a kei kaga phondoh hihen lang. Hichan chu tunia pu le pite ho thudol a kahung houlimna hi intin, chule, gasei be kit ing kati, ngah lel hih uvin lang, ahile ikhop ta diu vem. Hiche lai khosunga hin, tuni hin kanu kapa ana um hihen lang, hijongle tunia nu mel a mu thei ding le pa mel a mu thei ding, khosung le vengsung ikikhop theina ding u le program ijakai jouse iman theinau, tunia jong kei le ka inneipi in loupi tah a program kahin man theina hi, hiche lai kho le veng ana semdohtu kapu Dothang le kapi Nemjahat ahin, chule atohkhompi le akhosah khompi, sah le lhanga u le nao, tunia hin, hiche lai kho hi aum hi, aum tapon, kapi le kapu, Pu Dothang ahin, kapi Nemjahat ahin, amani hi tuni hin, tesi jong ahi lhon tan, lampi hahsat jeh, che le vale hahsat jeh ahi, hung han thei lou chu hi dingin kagingcha in, hung han hijongle, tunia atu acha, amoute, kikimsel a, kangaichat dungjui tah a amaho jong hung kalson jal uvin, amaho jouse chunga kakipana Pathen min in kahin phong in, chule hiche khosung vengsung, tunia program manna thei le, ahilou ahile kiloikhomna thei a kho le khobul eina phudoh kit amani jal in Pathen kathangvah in, amani jong Pathen in damna pe hen. Tuni nikho a mi kima anga kaga phondoh hihen lang, khosung vengsunga kho le veng ana sat khompi ho lah hin, tua, tu le tua dinga aum hi, pate ho din ga kisei hen lang hile, anjou a kin thempu a imanpi u, houbung upa, Upa Letkhojam ahin, chuteng le Pa Khaijang ahin, chujongle U Manglun ahin, adang se hile, pa leng a dinga chu themkhat hung kum lhai tah jeh chun, kaga seikhel lou ahile, tu le tua dinga amaho chengse hi, hiche khosunga kho le veng eingapi a pang ahin, hiche jeh chun, anjouvin hung ding u hen lang hijongle ama chu itobanga kholmi ham, hoilai mi ham ti hetlou ding jeh uvin, khatvei vei aumna mun cheh louva eihoulim peh le kipa um inte. Ahile, tu le tua hiche lai muna um chu, kaga kou hintin, amani jong ding jing intin, Pa Satthang, ama jong hung dingpi kit le kipa um intin, ama hi ajou a kahin sei, kapu Dothang chala atah pen, kei a dinga kapa ahin, amaho chan pa tong lam jong aumin, ama hi tunia hung theilou jeh in, ama min jong iga phondoh hintin, pa tong lam hintin, Pa Khaijang, Pu Dothang, Upa Letkhojam, chujongle Golhang Manglun, chule ana um talou, Pa Janghou, ama achapa hung dingpi le kipa um inte, hung ding lou le kipa um inte. Amaho chengse hi, tunia dinga, hiche khobul ana sem ho lah a, achate, ahilou ahile ana sem ho lah a, ana lamkai ho chengse chu, tunia imasang uva kahin dingdoh sah ahi in ti kakipah e, ina topi kala. Amen ti. Tunia hi nangho vanga hiche program ho loupi tah iman thei u jeh a chu, bolkhel nei a jongle kingaithem diu hi in tin, mipi masanga kahin dingdoh sah ahi in tin. Tuin, phat saupi kahin lo tan, ini ngaikhop uva, ini ngalal tah ding u kagingcha in, bolkhel, bolhinglal, tohlhinglal, seilhinglal, ama hijongle Pathen mina ini kingaithem uva, ini kihetthem ding u hi, tunia dinga kahoulimna a, achaina lama tua seidoh hin tin, kahin ding lah lo jeh vang lah in, insung mite a kona thilpha bolna neocha cha kahin bol diu hi in tin, hiche na dinga hin kan neipi hung dingdoh in tin, chuteng le chate ni, Seineo le Thangboi jong hilanga hung dingdoh lhon in lang, insung uva mi tam jong hilou jeh uvin iboncha kei uva, tuni nikho hi khosunga ichen khompi u le nao ho, bolhei ahung um phat jongle ikingaithem uva, ikihetthem nalai ding uva jong kahung tao masa ding in tin, keiho inko in kipa thilpehna iti ding ham, chu neocha cha kahin bol ding u hi in tin. Boina ngai. Nan la chu. Ahile, tuin kabol ding kaga sei khat masangin. Chate ni hi, keini toh hin hoijo kalen u ham, kaneo u ham. Kakilom phat lou le, acha ahilou, anao dinga hi kei hi um ji kahi. Apo ji mai hi. Ahijongle, che hin tin, tuin kipa thilpeh ina patna ding uva. Amasapen in tuni nikho a kin thempu a ipanpi u, houbung upa, Upa Letkhojam, ama kipa thilpeh kahin pe uving katiuvin, pon hin silpeh uving katiuvin. Hiche chu. Neo nang lai. Nao tak na ti kan. Nao, nao, nao. Amen. Tale, pu le banin, khosunga chendol in, keiya dinga, kanu kapa chat ana um tahih henlang hijongle, tuni chan geiya dinga nu le pa dinmuna kajah jing, Pa Khaijang ahin, Nu Hoilhing ahin. Amani hin, tu dinmun hi kei pa dinmuna kadinna thei ding ahi, nu dinmuna kadinna ding ahi, ti apoimona dungjuiya amani eidinpi lhon ahin, mihem hina lhinlelna jong tampi um inte, kei kalhinlelna jong um inte, amani lhinlelna jong um inte, hijongle, tuni nikho in, nu le pa, khosunga nu le pa thakhel a kanei, Pa Khaijang ahin, Nu Hoilhing, amani hung dingdoh lhon henlang, minu mipa chanvou hung lahpeh lhon le kipa um inte. Tu le tua dinga, amani hi, keiho dinga, nu le pa kanei u ahin, adang nu le pa tia kou thei ding chu tampi um nama jongle, amani hi tu pehna dinga, eichenpi, eidipi, eiumpi ahi jeh in, amani chunga, kipana jal a thilpha kahin bolpeh u chan chu hung hi intin, kipa me, tuin toupeh lang lang. Tuin abanin, kapu le kapi ti chu kapu Dothang toh kapi Niamjahang. Amani hi tunia hung ham thei lou jeh in, ka pasal ahin, ka nu neng ahin, amani in tunia kapi le kapu chanvo ding chu amani in eihung lahpeh intin, tunia hin amani hung ham hi henlang hijongle, amani koma natute ni in, kipana jal a hiche hi nahin silpeh lhon, nahin bepeh lhon ahin, damthei lhon henlang, atuson chan gei mu thei dingin Pathen in damna ana pe teitei lhon hen, atin eihin vailhah lhon e, tia nana seipeh lhon ding hinte. Stage langa hin phat na silpeh lang. Tunia kapi le kapu a dinga hi kei jong atu kahi lhon kahi tan. Atute ni u, chate ni hin, cha nei ham tah a amani jong damna ana nei lhon ding hi i kitepnau hinte. Ahile, hichan chu amani chunga kipa thilpeh gabol thei hinte. Kipa ume. Ahile, tuin, khosung langa ahin, hichan geiya Pathen in damna eipeh u hi toh kilhonin, kipa um kisa, akisa in. Chule, keiho hi, avangpha kahiu ham, avangse kahiu ham chu kahepon. Ahivanga ken kakilah dan ahi, min, mi masa hon ana sei u chu ipi ham sei uvem tia ahile, tehse, khua hi khosunga hi tehse aum a, meithai aum a, ahile, kho alhouvin, kho adam thei in, meithai vangin jong aki incheng in, meithai vangin jong kho alhing e, min ana ti hi toh kilhon chun, tuni nikho hin, kho le veng, tuni chan geiya ahin phutdoh ho in ahin phutdoh, ahin tundoh uva, aban ahung kichal tou theina hi, khosunga tehse ho le, chule, meithai iti le akilom mo in, hijongle, ipu ipa kamchang ei jeh chun gasei ing katin, ei umkhompi meithai ho, titan katin, tehse ho, se hi, pon ve, vet thei loi, pon sil silpeh thei loi, neokhat khat kahin gong uvin, hiche chu, amasapen in, hiche insunga dinga, kaniu changkhat ana um, ama um tahih henlang hijongle, kagang in eidampi nalai jeh uvin, ama chunga Pathen min in kipa thu kahin phong in, chukit le tuni nikho hin, ama jong keiho insunga dinga, katu dinmun khat a ding, tulai gila kanei u hi toh kilhonin, tuni in kagang hi, khochenna dol a, ahen lang jong ahitan, insung lang gasei dingin jong, tu le cha hina dol in, ama hi, pon khat hin silpeh leng kipa um inte. Gang hung ding o. Ama hi, kapate thum aum uvin, alen pen, kapa, keima pa hi in, abana, naoma, ama hi, agollhan lai in, ana thi in, anina, athumna dingin, Janghao, ama jong, ana thi le dalha kit tauvin, hijongle, amaho chang thum lah chun, numei khat na ana peng, kani Tinpuning, ama loipa chu ahi. Hichu kaga phondoh hi henlang. Tuin abanin, khosunga dinga, nute langa dinga, Nu Chongngakim. Ama hung ding kit le kipa um inte, amaho vanga hi, kho le veng kaning hin uva, kho le veng kachen thei u hi jal in, amasapen in, nute langa dingin ama hi kouving katin, hoi hi henlang hijongle, kipana jal a, pon khat ihung vepeh ding uvin, ama kahin kouvin ahi. Seipeh ding joh ha. Pon sil. Pon sil sa ti dan ahi. dondohsah in dohsah in lang. Mipi lang koma o. Tuna banin, Nu Onnem, umam, Nu Onnem, ale, ngei, amen. Nu Onnem, langa in solpi bo. Ponsil khat, ama jong kahin silpi kit nom uvin, aban tah le, Nu Hoikhoning, kei a dinga kapenna nu chunga numei ahi e, Nu Hoikhoning, ama hung pi kit uvin tin. Ama hi keinu chunga chan ahi e. Lang mana sa lang. Ban tah le, Pi Themlhing ahin, aban tah le, kanu, Nu Neikhonem ahin tin, ban tah le, list la nan choidoh hih uvin. Amasapen in, hiti chun thei pon tina. Ama hung tah lah in, kanu, Nu Nem, mai hung dinpi le kipa inte. Ban tah le. Ele, ithiam leng chu ka thei lou ta. Ban tah le, ti thiam leng ahin, chule, Nu Nemkim, amani hi hung jing lai ahin, amani hung din doh pi ahin tin. Ama hung ni hung lut masang kapi hi ding sot thei lou ding ahi jeh in, kanu uvin chang khat chang ni kaga sei nom e ti jeh in, keima in phat hin pe son vang lah ding e. Kipa um sa in, kipa thu tampi, ka inneipu in ahin sei tan, chua chu, kipa thu lang kahin sei tapon kating. Keima in kahin sei nom chu ahile, tua kakou jing lai u, kapi ahin, kanu ahin, thil bolpi ding hi, kimkhat gel in jong, iti ham khat hi ding ahi. Keima in chang khat chang ni kaga sei nom chu, nu le pa umlou nunga, kapi le kanu in, eilen ban in, eihin sona, chujongle, jinei thei, chanei thei a, eihin sona chung hon ahin. Amani chunga hin kakipah in, kipa thu kaphong in, chule amani hitabanga, tuni nikho a hitan gei eihin sah thei hi akhatna a Pathen ahin, anina a amani hi ahin. Kei a dinga chu, kapenna nu, kapenna pa, ana um ta hijongle, amani hi nu le pa a kanei jeh a chu tunia hi, Thil neocha cha hin le bolpi ka nom jeh a chu, chomcha ka hin phondoh ahi in tin, kipana jal a thil lentah jong ahi poi, kipa vetsahna le ngailut vetsahna ponbe khat khat ka hin nei ti hi pute. Chuchu, chate ni, chanu le chapa kigom a ka nei lhon ahi in, seineo vin, kapi hin bepi in tin, Thangboi jin api hin, kanu hin bepi in tin, chuchu, amani a chom tante. Hin kou khom peh kit ing kate. Tuin, tuni tuchung program ma itia sumil thei lou ding. Ken jong kate lang le, kana ngaidoh phat phat le, kana mudoh phat phat le, kamitlhi kakithih theina ding. Chujongle, kachate ni hanin jong, Pathen phattheibohna jal a, ji le chan nei lhon phat le, achate hovin, hepi le hepu in Silver Jubilee alop uva, la ana sem, ahilou le lapi tia ana ngai diu. Hiche la hin sempeh u. Ka u Chong ama hung in tin, hiche ponbe hi, hung bepeh u le kipa um inte. Ama hin ala asem keu jong hilou, asa ho, studio a akhum chan geiya, 5000, 6000 lut ahi in, hiche jouse chu pon a sponsor eibolpeh u ahi, ti hi, kaga phondoh hinte. Ama hi kei a dinga ka u ani channa, kei chun channa ahi e. Ale, tuin, tuin, achaina lang jong hung hitan tin, mi bang hin kitot thei jep man lang, kijokal jep man lang hile, atoh ho jong hi khop lou jep ding ahi in. Tot le kiti ho jong hi la kibol thei behseh lou. Kitot to mo hen lang la, to lou se kiphin lou kin hen lang la, la boi kit in tin. Achaina lang hin sei hin kou ing katin, ajou a kan dindoh sah te, kapu te, kei a dinga, katilna te hi in tin, kapu Thang hin tin, chule Pi Thinning, amani eihung dinpi u hin tin, amani damna lai hijeh chun chate ni houpu jong ahung uvin, hijongle, pa damna lai hijeh chun ama, hin kou ing katin. Khat chun sir sa. Kipa um e. Pathen in, phattheina boh lhon hen lang. Tuson chan gei mu dingin nangni jong Pathen in phattheina boh lhon hen. Tunia kin loupi tah ibol theinau hi mi khat seh seh jeh ahi. Mi ahin, amasapen in Pathen phattheibohna jal a tuni nikho hi, program loupi tah iman thei u ahi. Anina dingin, kei le kan neipi a dinga chu tunia hi, mi khat umlou ahile keini hi kakisuhto thei hen lou ding ahi. Hijeh chun, tuni ni chan gei a Silver Jubilee chan gei jong aman, eina dampi lhon a, eina ngapi lhon jal in, ama chunga jong kipa thu ahin kiphong in, chujongle ama jong hi tua hi, angah jing lai, ngaicha jing lai ahi jeh hin, ahi chu, tuni in Jubilee imu u ahi toh kilhon in, aman pan ahin lah a, alahna chung chun a, mopohna ding jouse, ijakai jouse a, kei tuni nikho a, ama dinga, kiphal kahi, ti hi kaga phondoh ahi in tin, hiche na dinga chun, tuni a, kei le kan neipi, chule chate ni, ahung umdoh theina hi, Gollhang Manglun, Pu Manglun, ama chilanga kihung diu hen lang, pon khat na silpeh le mo ti hi ka nop jeh uva chu kahin kou hi in tin. Ijam tia ama jong hin tup le doi anei ahile, lungneo lou hel a pan alah dinga kahin tep ahi. Tunia hi, ama vanga hi, tunia laiya hi idin thei u ahi. Ma hi, bol a bol thei hi. Khankho min he cheh cheh hen lang hijongle, Pu Manglun hin khankho het dan dan chu, ama ding kigel lou hel a, mi a ding agel jeh a tuni nikho hi, hilai a mi chijat hi toukhom ahin. Amasapen a chu kei a ding ana gel masat pen ahi. Tunia hi abonchan kei uva dinga hi soh kei tah jeh in, ama jal in Pathen ithangvah uvin, ama jong Pathen in damna pen tin, keiho jong kadam sung u le, keiho idam sung u le, ama jong umkhompi ding le khosah khompi ding Pathen in hinpe hen lang, ama jong hiche lam panga hin lungneo lou hel in pan hin la hen lang, mopohna ding le sei ding toh ding ijakai jouse chu lungneo lou hel in pan hin la le ti hi tuni nikho a kaga tepna hi in tin, tuin kakipah e. Saupi kahin la in, itoukhop tah diu kagingcha in, seikhel, bolkhel, tohkhel, alhing le lam a jongle, Pathen mina ikingaithem uva, ikihetthem ding uva, achaina keiya kahin sei hi hen lang, program a kimanchahna kin le dong neocha cha ho, thil dang dang a kipa thuseina ding ho chu, kabepa jong phat anei ahi nalai jeh in, ama hin ngansen katin, alhinglel jouse ama nei suhbulhit peh in tin. Tunia dinga kipa thilpeh hi hen lang, kipa thu hi hen lang, neocha cha kahung houlimna a, seikhel amai le, Pathen minin kingaithem u ti seidoh uva, adih ho amai le, Pathen in ahoijo le aphajo a ilah theina ding u le, kingailutna apunna ahi theina dingin, phatthei iboh peh tauhen, kakipah e. Kipa man, kin neite nia kona kipa thuseina le kipa thilpehna, kin ama nia konin, chelha tan tua hi, houbung te phat um nalai jin, houbung te phat nahin, chule insung mite phat um nalai jin, anom chan a ding phat um nalai jin, pute a dingin phat um nalai e. Hiche ho chu ina ngal lou ding u, aphat phat cha hin, adih dih cha hin tol ding u hin tin, tun houbung te phat, ahitin houbung te phat kichai chai le, Pathen vahchoi la isah peh ding u Nu Chinghoikim hung hin tin, ahi, ama na kigong jing in tin. Insung mi langa konin chadon khomna phat, chadon ding aum e ti hijeh in, chadon taona jong keihon kahin mang tauvin cha, kahin hom diu ahitai ti hijeh in, insung langa cha, mopo lang hon cha, nahin kihom thei u ahitai ti chu kahin hetsah u hin tin, tun houbung te phat hin tin, ama kichai chai le Nu Kikim in, Pathen vahchoi la hin sah peh pai diu, na kigong pai le phan te. Houbung secretary pa hi, kipai nalai jeh in, ama hian kei hung ding katin. Tampi jong sei da tang katin, kasei ding phat le sei tang katin. Hung tampi sei da tang, hiche hi, houbung in, hitabang, Silver Jubilee ana mun theina sunga, houbung in kipa melchihna, ahi mangmo thilpeh a, hung kipe ahi ti chu kahin puidoh ahin tin, athu hi hin simdoh katin, ajole local chairman in, hung puidoh, kipa minte. Mangmo thilpeh, Pa Mangkholal le Nu Hoikim, Pathen mapuina jal a, ichanna kum 25 Silver Jubilee. Chandam sela nanu nalhunna chunga, Vaovang ECA houbung in, jong kipa melchihna in, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in nahinkho um keiyin napuijing hon hen. Date Vaojang, 25 May 2020. Ahin pedoh, Pa Lalcha, Houbung Secretary, Upa Lalkhajan, Houbung Chairman, Vaojang ECA Church. Ahin pedoh, kipa minte. Nu Kikim in ahisap jeh in ama chunga Pakai minin kipa thu iphong uvin. Tuna bana insung mite phat hung hintin, insung miten phat himan chai chai le pute phat hung hintin, hiche jou teng le chun anom chan hung hi ding ahin tun. Insung a kona phat mang nom ho dingin insung mite phat ana pe utin, amaho kichai le pute phat ana pe kit leu hen phante, tun insung a kona insung mite phat ana pe pai ute. Saberin, hitobang phat pha eipeh a, Pa Pathen loupina kahin pe ahi. Kipa umin, Silver Jubilee chan, lou teni kichen mang thei a, eikoi pau, Pa Pathen loupina kahin pe kit in ahi. Keihon jong, Insung mite, kipa thilpeh kabol thei nom uvin, tamtah khat houlim thei jong kahi poi, naote ho hin join tin, hiche chu kei phat achaina hi jing tin. Tua hi, lungte jong tang nalai ji, akhoh hi. Tua hi, tuchung kin ahin. Ipi a kipe nai, ipi a kidou ding ham ti kangaito le kalung adong in. Itam khat sei leng, itam khat ikit ding ahi. Itam khat ngen ding kisei ahi. Itam khat kisei kit, itam khat ikit ding ahi. Akhoh lheh jeng e, masang lai in, insung thudol a, hitabang jong hi akimang kha lam jong kahepoi. Chule tuni nikho hin langkhat a sei dingin, anu apa, api apu te ho hi um hen lang hile, amaho jong hi kipah mama ding uvin, tahsan aumin. Api apu ho, anu apa te ho hi, neokhat sei ding kati le, keima tah na katoh jou lou ding jeh in sei da tang kati. Chu kati tan tin. Tuchunga hi kum 25 hinna Jubilee kiti hi, langkhat a jeh lai le, chapang cha abang nai. Ahivangin, ipi ti da, amang thei lou ho, abol thei lou ho dinga jeh lai le, kholam peh gei ti nei. Tun jong, ei jong hi, ahi ti ti jong le, Silver Jubilee hi ana kikhel ahitai. Tua hi Golden Jubilee bou kinga ahin, akimu kimu lou vang chu Pathen thu thu hitan tin. Kimu ding jong kakingem tho e. Ei chu kum jong sot talou ding ahi jeh in. Chu neo khat kava sei. Tu chunga, hitia naote ni, kin gon hi, kin jong kana, ipi jong kana, hiche kichenna kin kiti hi kana ha dia poi. Ahinla, langkhat a idea kina hile, alou thei lou. Thu thupi khat ahi jeh hin, eima nima kiveldoh hijongle, amani in aveldoh a. Tuna hitabang, Pathen loupina dinga, kin gon loupi tah, eihin gondoh nau chunga hin, insunga, chate ni le, tute ni amaho jouse chunga hin, keima tah in jong kipa um kasa in, chunga kipa thu kahin phong e. Mipa khat dinmun hin ahung kium kha tan ahile, ahichan a hin mopohna ding, bol ding, sei ding, toh ding, ijakai ho jouse hi akijou tapoi. Toh ding, than ding, sei ding, bol ding, ijakai ho, ahung kibol lou kha ahile, insung mi le, hichea anaote ho in, ana ngaichem ding uvin toh, dam kan pum tin, chukit le, tu chunga hin, kum 25 hi, kahisap in ahile, Pathen lungsetna jal in naote ni seineo le thangnoi aumin, amanin kum khat khat akipoh hon le akipoh ta. Kum 5 ding ahung kit tapoi. Hiche kum 5 ding pa hi, hoiya, kiholdoh ding ham ti chu, kahisap in ahile, amu ding ahung tapoi. Chukit le, tu chunga, Lelal hi akisoh mama jengin, thangbong chakhat, mi vet dinga, thangbong chakhat kija ji, Jubilee khat va man dinga ti chu, kisong lel mama jengin, chapang akisa mama jengin, kei vang jong chapang kasa tapoi, ahina, hina kamu ahitai. Ajeh chu, akeng lang atahsa lang hi vele chapang hina chu alu lang te ahitai. Alu lang hi chu atoh khat khat ahi jeh chu bol kha kasa in na. Abol jing mama kati ahi. Ana kisun lai lou ding hin tin. Tulai khang sei lou la chu, o loi di, ahen a in sei kei ta. Phaga sei lou nu nu di in. Atahbeh sei ding, tutu dinmun a hi, ei chunga hi, uga lama hi le. Numei ho chu le, kei la ho chu le, chu chom tan tin, pate lama, Melhun ho hi, hung hi vet tan ahile, kei jong hi, ami pa dan khat in hung kum kit tan. Ahile, lungpi in, Bible in, teso samkah na lungpi nau ahi ti chu, hung kilungpi che che ding ding man hung tai, kiphang an hung ve jeng e. Chuin tin tuni kipa nikho ahi tah toh kilhonin, i kipa soh kei uvin, kei jong ka kipah in. Imacha boldoh, seidoh kinei hih jongle, hiche insunga dinga, tutu dinmun a dinga, lelte ni tute hon, pi le pu, ahilou le nu le pa in ti phat u le ka lungmong lentah a pha ji hen in. Ka kithangen mama ji hen in, ahivangin, ka kithangen vangin, ka jou poi, kithangen na thei ding ma ka boldoh lou ji hin, ka kithangen vangin, jajang ka jachat ji hen in, ahinla, ahi ding mong hi, ti ka ngaito phat le ka kipah ji hen e. Hin tu chunga hin, imacha bol thei akinei ding poi. Ani khua achung a, ni neo, ni eva, i don khom pau hi ahi jeng e. Thilpha bol ding tampi kanei e. Ahivangin, kisei sei le, i jong ma le ma kimanage ti dan chun, hung leng doh khan tin. Akibol jou poi, akisei jou poi. Hichu, mipa khat hina dol in, akiling lam ho, themcha cha ka ga phondoh ahi e. Masang lai jin, masang lai ti lam chun, teso ham kitho le, kiho bul lai jin, hitobang kichenna Jubilee hi ana um kha ji poi. Ama kichenna tahtah pa vang hi ana um ji in, ijat ham khat cha kimu thou e. Ahinla hitia kum che ding jong ding pa, Golden Jubilee, Silver Jubilee, Diamond, kiti ho Centenary kiti ho, koima amang akim kha poi. Tuni hi, ka het khel lou a le mun chom chom a chu mun chom hi tan tin. Hiche kho sunga dinga kichenna Jubilee akimatna anei hi ka het khel lou a le amani apetna ahi ti hi ka ga phondoh nom in achunga kipa um akisa in, Pathen in phatthei boh hon hen lang. Tampi jong sei da tang kati in, tu chunga, chinaote ni chungchang thudol a hin, kei le anu jong, alangkhat a imacha bolpeh thei jong kanei hon pon, seipeh thei jong kanei hon pon, hijongle la, khangdong nalai dinmun ahi toh kilhonin, hung khanglen ding le hung khangtou nalai ding ahi nalai jeh uvin, adam sung uva le amaho hinkho sunga ana kimelchih ding uvin, keini jong, thil neocha hijongle, gel khat hi, kan kinom in ajeh chu, gel hi ase theilou, aman theilou tabang ahi, amani jong adam sunga mang theilou a hinkho man hon a, akeh chi hon a, Golden Jubilee, ahilou le Diamond Jubilee, Centenary chan gei mang thei dinga, melchih theina dingin, hiche gel hi kan pe nom hon in, pi, anu, hung ding lou lang. Chan chu, pan tan te. Noi langa patna, Muslim mite ho, ahung suhbou lai jeh a chu, bol ding bangkhai khat ana um in, hiche jeh chun, hung vai le, kipa um kasa in, tunia chun, amaho jong, hung vang lah ding jong le, hung ma lhun u le, pha ding ahi. Chule, Saichang khu pat ngai kisei te ta dan chun, kikhen nan lap di chet u ni. Ahijongle, ahung pan u le, kipa, chunga kipa thu kan phong e. Kidin doh sah la jo kha lo ja cha be gen din to sah tau te. Ahile kipa umin, tunia thilpha bol, neo khat kana bol uvin. Hiche chu, thupi ahi pon, tehse ho hi, themkhat khat neocha cha hijongle, present dan khat chu kaga bol hon nahi in. Chuna dinga chun, kapi, Pi Kholchin hi tuni in ahung pon, ama ding chun ponve khat, kana hol lhon in, chuchu, nachung in, hung la le kipa umin te. Veng nom a um, kapa te, he nu kati di dan em ken. Nu chang ti di dan e. Chuchu, kipa thilpeh a chomcha kaga pe kahung din doh hi hin tin. Anjo a pa kha ya kaga sei ban lam khat chu tu, chunga hin. Anjo a, na kiphat lam lou, na kison lal lou ding ahi. Nang jong ahet lam nai tai, ati le, ka tha hung nom dom in. Ahi chu, kan pute hin, ka luchang ahi, ta la la jat jat nu ding. Ti chu tohgon anei u ahin. Ahivanga chu sele phale silver jubilee khat mang thei dinga kium ta chu kati lom lom a ka kichei behseh jong chu ngai te. Ti dan ke ngai chi a chu lungmong sela ka nom le ahen lah lang a jao thei dingin ka um in ahile. Ka kipana kahin phondoh e. Tahi, ahen aman ho, lukang kiti a jong jao thei kahi tai ti chu themkhat ka ga kiphondoh ahin ti. Ka kipah e. Kipa umin, tuni nikho Pathen in phat pha eipeh uva, chate ni, kei a dingin ka chate ni athoh tan, Manglal le Khohoi in kum 25 lhinna Silver Jubilee ahin lopna hon ahin ka kipah lheh jengin. Athu hi kimahet jep hihen lang hile, thilpha ipi pi ham geldoh thei thei jong chu kibol thei ding ahin, ahinla. Jan hi lei lei ham khat a chu kahet ahi jeh chun, memento jong hi, apom khop set hi van khat hi kibol hen lang kalunggel dan chu. In bang a hin kivah na ti kadei ahi. Ahin bang chu chu tuchung corona, COVID-19 ahi toh kilhonin computer jong akihong jong aum behseh pon, tu jingkah a chu bol ding dan ahi, ahinla kibol thei tapon. Jan hi chu la kiti le, Pathen ni ahi kit jeh chun imacha hithei pon. Tu jingkah bol ding kiti kit le, aphat chu akibichil behseh in, akibol man kit tapon. Phamo kasa lheh jengin. Ken kagel dan a hi, mi chen ponsil ikipeh ho jong hi athupi mo chu ahipon, ahinla, phat sot tah min ana vet jing ding le amu jing ding memento tabang len hiti khat le hi. Kibol hen lang vang a kipah na ti kadei ahin, ahin chu chu katong thei tapon. Ipi ti ham ahile, tunia hi, government thuphon dungjuiya bon chu mi tampi kitep lou ding ti chu ahi nalai in. Min ihet u hen lang le iyam ti le ihung mat mai thei u ahi nalai in. Tumasangin Moirang langa khun, lottery, tulaiya lottery, tender lottery abol bol ho hi. Draw abol uvin ahile, ama pu ho toh ache khom jouse chu aman khom uvin. Ipi ati vang, akoi khom ho khun na. Jela aban koi ati tabang khat thu kaja in. Tunia jong hi, alou thei lou a ikigel jeh a chu ikahai khom sau sau le, jan hi kahai lou ahi, kipa umin. Keini jong hi, kum 25 lhinna Silver Jubilee mang ding ti hi, kei hin kalunga hi agucha khat na hi kana gel tinten khat chu ana hin. Ahivangin kahet lou kah chun kum 25 jong aval doh tan. Aman ji um tapon. Tua hi golden nga ding kati kit le, akeipa hi kakichai ding hi ti kaga doh na dam na. Golden Jubilee nga ding pa chu boi um thim tai. Ahinla akal la hi ipi jubilee man thei khat um ding ham. Hiche chu kihol lou loi changa chu kiman lou na chu boi ding dan ahi. Imacha kibang mal lou ding dan ahi tai. Tunia mang teni hi kipa umin, khovel boi lai hijongle, mihing khat in alunga agel, atoh molso thei kiti hi ama dinga kipa um pen ahi ti chu kasei doh nom in. Toh kilhon chun phat hinla sao tapong kating, katunu Mary jong chun ipi ham thil ama hung thei lou vanga chu thil ahin thot khat jong um dan ahin, chuteng le aninu Ninglam in jong ipi ham khat kape nom e atin. Kei chu palai a in ngansi dan u ahin, Rebek nu lamkai dan hung kikai u hen lang. Ipi ti ham pe ding ding ho chu pe doh na phante. Keini a hin kipe doh ta ding kati. Keiho family ti di dan e, keini keu keu kiti le. Naote jong jao ahin, thingboi jong hung doh thei pon, haopu kip ti kit jong la la tou na mun a hung tou dan kit in tin. Keini pe hon leng na. Tun, ani thinglam, ani lam long. Mary, tunu Mary in jong, Mary in jong thil ponsil khat khat ahin thot dan ahin, amani min in apin pin tin. Amen. Hung ding chu aphatcha chu kanop ahin, ahinla keiho hi tulai hi office langa hihen lang hoilai hihenlang kiboi jeh hin phat hi idei bangin akiche thei poi, hijeh chun hung vaive kha kahi le. Ipi hijongle aphat chu kan hung thotho uve. Phat pha eipeu i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chubana kei jong hi Lalboi teni a dinga hi apa, apa neo kahung hitai. Akhan gol dan chun hung kibang thim jongle, akhang kai a chu apate, apa, apa neo kahung hitai. Phat ijakai thil ima jouse ahin, ana kihouto peh in, keiho insung kikhailhahna dol kiti le, i insung uva kikhailhahna dol a chu mi upa hi jeh chun thudoh in akinei jingin. Hitia hi hung kihouto peh a, hung kicheto peh ahin. Ka u teni la, dei banga hung kalsong thei ding ahilou jeh chun, kei toh hin kana kihoumat jingin tuchung jong hin, ipi hijongle, nu neo teni toh, anao teni toh. Mi upa cheh nahung han ding hita, lang langa, a upa cheh kan kipui a, anu teni toh hung kahiuvin. Hichea hin, ipi hijongle, hitobang Pathen in numei le pasal kicheng dinga nagotna amani jong May tarik 25 ana kicheng lhon ahin, tua jong kum 25 lhinna aman lhon ahin. Anikho jong 25, akum jong 20, akicheng kal lhon kum jong, kum 25 akitoh ho hi iga gel a hile Pathen phattheiboh achang mama lhon in. Hijeh hin, amani jal jong Pathen avel in kathangvah kit in, chun abana, anu tenin jong thil khat khat apeh nom lhon hile akilom in, amanin jong, kei jong phat man khao da tang kating, thil apeh nom lhon jong chu hung kipeh lhon in tin, hung lhon in tin. Amani nan kei jongle, ken jong phat man ve talou a kaphat hung kichai ding ahi. Thang langa insung mi jouse thalheng a hung kahiuvin, amani lungoi sela kipah tah a ahung lhingseh ding ve ta, eilahpeh diuvin, kaphat achaina hichan chu ahin sei lengin, kei phat chan chu tante kakipah e. Kipa umin, tua program chaina lang hung dei tauvin. Phat chang chu kahi pon hijongle, kipana jal a phat program ma um lou i ma kan kithum ahin. Tu chunga program a artist a nei panpi ho, kaloi ho, loi le gol ho hi, kipa man neocha cha. Len jong ahipon, tam jong ahipon, hijongle kipana jal a hung kibol ahi jeh in, nangho jong kipah tah in sanpi diu hin tin. Kahin koudoh ho hi, mi khat khat in hung uvin lang chu, kipa thilpeh hi, kipah tah in hung lahpeh leu chun tia kahin ti ahiuve. Gollhang Amos, Gollhang Thangjalambi. Artist ho jong anung jam jam tan. Nungah Lhingneiva. Abana Nu Chinghoikim. Abana Gollhang Lehogin. Gollhang Amos hi hung pon a umlou le, alah thei khat hung lahpeh bou. Go. Go, hung lahpeh o nangin. Asunga um jong hi nang a rei te. Pai, kei pa chan tan. Kipa man, insung mi a kona houlimna, kipa thuseina, chan chu ahin. Hijeh chun insung mi hung kichai chai le pute kati hin, hiche masang chun kei hung dingdoh jep in, na ngaithem in lang pute in, artist a kikou ho hi, mi ni mi thum lang hi, vahchoi la sa nailou um jeh in, amaho chu na tolsuh tei diu hin tin, tuhin nungah Vahsi, ama chu Pathen vahchoi la sa ding ana kou u hitin, ama hung kichai chai le pu pho. Tuni nikho, bu ni na sa nam lou a. Hitobang, kum 25, nungui mang thei dang a, Pa Pathen thangvah in lang. Tuni nikho jong, kipa mi, mi kimkhat dang a, kum na sa na jong, eiho dang a, Pathen in, vang a bopi ding, kiti chi ko tung a, Pathen, Pathen jong le, katupa, chi tung chang a, mi la ka Pathen le vai jong, a ben, pa tu ka thei kei nei. Chi, Manglal kiti hi, ama hi, ai ta ta na jong, kana, mi kimkhat jong, pute jong chu, kei jong na pu, kei pute ka jong chu, mi ho sa thei pune ti ve, tuni nikho, kipa nikho a, ti bang a, pute na houlim phat, ani thei ve jong, pa tu ka sei ti ni, tuni nikho kihou jong. Masa ka nei poi, ni le va le, ada jong mo thei, ada jong, tha la jong tan thei, na pang ke tan thei te, la kihou jong, jong kana, masa ka nei poi, ti jong, ka mo la kipoi ya, ni ma sa su ka ya la, a kipa kitu chen, la, chu, kihou nei jong le. Ti, na te ni, tuni le ka tupa, ya, kipa thu, sin to, ma jong ka pen te jong tuni, jong le, ti mani, kipa ya la, ti kum 25, ni, anan dia kipa, ti ya ka ni, Chu, apu ni apan le, anu, hung, nang ang lo ni na, chu, mani, ti, mang le, mani, ang tin, mani, ang tin, no. Simdoh pen ngal jing e. Ngailut thilpeh Mangkholal le Himkhohoi Haokip. The 25th wedding anniversary, 1995-2020. Hichan chan a nahin poilhung chung Pathen loupi hen. Mi tamtah in amu jou lou tuni kum 25 chan dam a nahin poi a. Nabon cheng in henu hepa tia melmu a nakou thei u hi Pa Pathen jal ahi. Damsot lhon in lang, hamjang phatnan, hamjang phatnan masal lhon tahen. Maban a Pathen in namapui jing tauhen. Dated Vaojang, Sisipu, 25 May 2020. Presented by Pu Akatang Haokip and family. Le, kum 25, muthei le mangthei a, amana tuni nikho a jong, amani bel a um, kasah le langa, api apu hen lang, asopi unao kasah le. Amani jal a tuni nikho a chulai mun a eikikhop khom sah u. Damna le phat pha eipe u i Pa Pathen thangvah in hen lang. Kei jong tuni nikho kagel a loupi kasa in, i Pa u kasa mong mong e. Tulai hi asoh kei uvin. Chilou ding jong hi kasit lou jong le. Ngailutna jal a chu, mi ni la ni dia su ho ngailut le. Amani jong ni vangpha tah a hin, ache khom ho jong i vangpha ni kasei lou nom ahin. Hiche kho sunga hin kagel a le. Tuni nikho hin, hin thempu chunga jong, adeh deh in kagel a le, thusei ho chu kil kasa mama in, tilkhouna thu hen lang, jong le. Lhagao lama napuihoi thei u, hitobang pha nanei uva jong le, nu le pa pha napu Pathen chu, thangvahna le loupina kape in, chuti jong le. Tuni nikho in ken jong tampi kasei nom ahivang phat thei kagel a le, agei sa le tai, tulai thusei joh ho chu, phat amu kit u le, kit ho chun. Ilungchan jong kisei doh thei tapon tin hijong le. Tuni nikho in katupa Mangkholal jong lukang le va ahin tulut pa Pathen chunga. Apa jong, sanga pang jong cha Pathen damna tu jong Pathen chunga tao lai. Kit jong le, Bible chang, Paul, mitheng Paul in, Philippi bung 2 chang 2, nangho Pakai kipah thanom jing, kikit le ni kipah thanom jing ati banga tuni nikho a. Hiche ami, Hohoi ahin, Helel ahin, naote pute ni ahin, akhosung mi ahin, te ho jouse. Kipah jinga hinkho naman thei nading Pathen in naumpi jing tahen ti chu, chomcha a kipa thuseina le Pathen koma kavang thei chu hi kakipah e. Tua hi koi la nom chan, kipa thusei nom chan a dinga phat hung kihong ding ahitan. Hiche phat hung kisai chai le, vangchoi la sa dingin Golhanglet Khogin ana kigong in lang. Tun anom chan phat hung kipe ding ahin. Hiche masanga chun, Pa Rajan in jong, phat ahin thum in hilai ahin ama hung masapen in tin ama hung kichai chai le, anom chan a dinga phat kihong pai pai ding ahi. Tunin program a tute phat kahi jong leu chun, tute phat kan la masat pen diu hin tin. Phat ni pe vang vang leu chun tunia hi ken tute ho jouse, program jouse sponsor ding ti chu kalunggel ahi. Ahinla, avangse na hi mai u hin tin. Tute phat na pe lou diu hin. Hung ding mai thei na nom chan phat na na. Kakipah mama jingin. Ka form jong hi ve leu chun. Tute hi sut le tah kibon niu le tute hi form kihe jing ahin na. Kilom mo nasa hih uvin lang. Hiche hi kakilom nau ahi jing, keiho a dinga. Kakipah mama jingin, tuni kapi le kapu in hitobang nikho pha kum 25 hinna te ho aman thei lhon jeh in, tute jouse hi kakipah uvin, amani jong tuni chan geiya Pathen in hitobang phat pha peh lhon jeh in, amani jeh in Pathen kathangvah in ahi. Sei ding hi tampi kanei ni jongle, kasei nom jouse sei leng, abana ding ho jong kan la mang thei ahi jeh in. Ahinla kapi le kapu hi amani thu kisei le kageldoh khat um lele. Chu kan sei ding hin tin. 1995 het kilou le amani kichen masang thu ahitai na. Itile, hiche kaseina phat nom ti hi kagel gel jing ahi. Tunia kan sei ding ahin. Khatvei hi, nikhat hi kapu te na hi kakichip chip mai le. Kapu nin ko. Ipi ham pu kati le ka khailut le. Bongnoi mithai ho pu um lai hi na. Bongnoi mithai chang li hi. Ka hei min nai lou e. Chang li pi in lekha khat an si. Sim na. Ring la ngai ko. Ina pi de. Ka thei janin. Mithai chu kichoi. Ka thei janin. Ka pi ka pi ai le. A tho la lou khe lou koi chu na. Pa na hi ni tha hi. Lu ka na ne ko ju hin chu ni chu. Lu ka ne lai tau hin ka pi hung. Phat nei toh ahi na. Ahung lhon in, bu kine lai tah chu i kou doh ani. Chuleh lekha ka le pi. Chun, kan te hin, ipi a hou pang le nang hi, houbung hon, houbung lang pan no so na ko. Kei chu, i ja mama ding na. Chu, ka pi le ka pu chungchang toh hi kin ka hei min thei lou na. Ajeh chu, houbung hon no so na koi diu ahi ti lai tah kicha. No so ang chu kihe chin behseh ta u na, ta u ham te. No so chu kihe na i pa ma chu. Itobang bol ho chu um ham na. Amani kikai tabang thum ham ti jong chu ani kihe kit lou. So so na chu kiche jing ahin ka kipah mama jing in. Lunghel jong um kasa in. Ahinla tuni hin, amasa ho sei bangin tulai lockdown hi jin imacha jong hi, chule vale, ading in keiho ding in ahahsa in. Keiho dia vannoi leiset i lin nalai tu. Tulai gari jip dukan nei ho dia vannoi leiset neocha hi vang ana. Keiho dia i lin tah pan nalai hi jin. Chule vale jong hahsa in imacha ka bolpeh jou pouvin. Ka kipah uve. Tuni chan a Pathen damna napeh lhon a. Tuni chan Silver Jubilee ho naman thei hi ka kipah uve tilou sei ding kanei pouve. Ahinla tuni ka kipana lentah kit khat chun sei kit ing kati na. Tuni ka pu le ka pi hi vangphan intin hung damsot intin, amani kha hung kichai jongle tuni hin amavana ka pi le ka pu ijat khat hi tuni kamu in na. Ka kipah mama jing e. Ka kipana kan phondoh ahin tin na. Chuteng le tuni hin Hou neo ahin, Minlen na, Kikim chapa ahi. Keiho thum in, kabol thei kham kham u hi, tute mina neocha kan bol diu ahi. Hou neo in choi tin na, amani hung lhon tin, chule pu hung ti tin na, keiho thum kong kithu uva, bial neo khat. Hiche dimset na hi bu an kihon teitei ding uva. Mabana na, sei neo ahin, Thangboi in Pathen phatthei boh nai le. Hiche dimset na bu an kihon ni ni le, chi ana ja ding uva, bu bel dinga kan ti u ahi. Tuni hi kasei bangin, boina, hahsatna, vannoi boina ho, umlou henlang na vahchat a kichat thei le kei jong nei hijongle, kabol nom ahi. Ahinla, poh kasa mama jingin, imacha kabol thei lou ahin, tuchunga hin, ka pi le ka pu, itobang kipa nikho nei, aman chunga jong hin, imacha jong kapang jou poi. Hijongle, tu maban le, Pathen damna eipeh nau le na, Golden Jubilee phat le, panna thei tai na pan kit diu hin tin, kapa ahin, kanu hi, adam ta hijongle, tuni hin, Golden Jubilee hi kapa hin, akhol amu jou talou mai thei hi tin na, ama toh, thithem hung man hen tin, pon khat hung silpeh hen tin, hiche chu keiho insungin, tu chunga ham ham a kabol thei kham kham u hin tin. Tu kapa jong hung hin tin na. Amani hung silpeh hen tin. Nangho in pon ve khat toh, pon sil khat napeh u hin na. Dihlou hi. Bible in. Amani chu thi khat sa khat dei tai na chu. Akisil khom tei hi na. Sa khat ahi. Tuna keihon, nangho nasuhkhen vang uva keihon. Tuna hi atha a kagot u hi. Amasan tuni a naote ni tuni kum 25 kichen nikho mang thei a damna le phat pha eimusah pa Pathen amani chunga kipa thu kahin seiyin. Phat jong asot tan, thu jong tam sei pong kate. Keiho jong a u te hon, thilpha neocha cha kahin bol nom in, ka u hung in tin, ka u le naote hung in tin, naote hon bacha in tiuvin tin, keini in thilpha, u neocha kahin sim pen in chu keini phat chaina hin ahitai. Kipa umin, tuni nikhon hitabang phat pha eipiu Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho hi kakipah lheh jengin, tabanga ka u teni kichen kal 25th years wedding anniversary amu hon hi kahin kipapi lheh jeng uvin. Hijeh chun thu tamtah in seida dang kaching phat jong asot tan. Kakipa nau, kakipapi nau vetsahnan, kei le ka insung miten jong thilpeh neo khat peng kating, la lam hung in tin. Chunga kisun hi khatvei hin sim kating, chuting le khat khat a kahin pe hon ding, chuting le lim kahung kikhah diu, hichan chu kihou phat hung ding ahi. You are my sweet, sweet present and the best future I can ever ask for. Happy anniversary. Happy 25 wedding anniversary, 25 May 2020. Pathen in phatthei boh jing intin, amani jong damna pe jing hon intin, hiche hi tunia ding ahin, kahet khel lou le, tuchan a hi adang hi atam jo hipon ahi. Hichun keini jong unique gift hi bol thei ti hin, hiche neocha cha jong le, ka u teni jong lentah a, value neitah, meaningful tah a, eihin sanpeh hon dingin kahin teme. Ken jong phat jong kahin man nom in, kipa kasah jal in, leiset boina le hahsatna hi eiho dingin tuni chan in Pathen lungset in, eiho khosung le veng in boina hahsatna hung louva, hitabang nikho loupi tah eimusah pau Pa Pathen chunga kipa in loupina kahin pe uve. Kakipah in kei le ka u teni insung in jong, date hi jong le thu neocha cha kipa vetsahna jal in, thilpeh ding koi hijong le, ti kahin gong uvin. Tuin ka u le Hebem thung don tin, thilpeh nei kin thung nei ding e. Phat ahung sot thim tah le, bang hoi hoi uvin. Phat na kinoi tiuvin, phat kino hilou, eiho kino lou ahi. Ei kino da le kino lou jeng ahi. Tunia hi, Manglal Lhingkhoi Silver Jubilee hi ni tamtah mang ding hilou jeh uvin, kino lou ding ahi. Kino louna dinga chu inneiten tunia hi nilhah lang le, oiva tah nasol got u hin, akino nam vang hiu le gilkel tah nakile diu ahi. Tuni hin, ajo langa kasei chu, kasei ho hi, aphat jil dungjuiya phat mana kasei hin. Tua hi, ima jouse kaikhop soh a thu kahin sei ding. Tua hin, melchih thei jong tamtah um intin, hetdoh lou jong, hetdoh ding tamtah hung um ding ahi. Hichu phaten nangai ding lang. Kin khat mangai chi ahile, ahithei le, lungset tah in, a program hi akichai kah in phaten ki-op le vang, phalheh ding dan ahi. Kei gel dan kati ahi. A program op lhing lou ding nana chu kipat sanga kipat lou ma phachom joi ti chu kei kalah dan ahi. Hibang phat kha kholai le phat hahsa laiya, aning a kah a kihe, he a hung kihedoh uva. Hung ngah jou louva. na kino teitei u le la naho thu hitan tin. Insung phat hung kichai tan. Anom chan a dinga houlimna phat hung kichai tan. Tua hi ken kasei ding hi langkhat a, ute a hung pang ding, tute a hung pang ding, khosung a hung pang ding, houbung a hung pang ding. Chuche teng le thului a hung pang ding, thuthah a hung pang ding. Akhana mong mong a hung tamai thei ding ahitai. Hia chu tunia hiche lai muna Silver Jubilee kiman theina dinga tohgon hung kigondohna hi abul ipi a hung kon le tunia va hi Silver Jubilee kimang thei ham ti amasa kahin sei ding ahi. Amasapen tah Silver Jubilee man theina dinga hilai kho le veng hin semdohna dinga panla ajo langin Manglal in ahin sei tan. Api le apu pachatna pen, kipa thilpeh jong ana pe. Hin, hichea hin Manglal pa hiche lai muna hung tou theina hi, Manglal pu hi gam ngailu ahi, kho le veng gelkhoh ahi. Ama khang sungin hitobang kho le veng hi ana semdoh leu, akipah ding dan ho hi seijou ja hipon tin. Hinla, hitobang kho le veng nei theina dinga lunggel ana senna hi, 1960 le tia pat a hi kho le veng ana sem go a, u le nao ana kaikhop go ahitan. Hinla hiche chu ana tong molso jou poi. Mun ni mun thum a insung mi toh kitho in kho le veng ana sem uvin, ana molso jou pouvin. Phat nunung lam tah in hilai muna ahin tong molso uvin. Tuin apu apa te hon mupha ta hih jongle, Manglal le anoiya chengin amu uvin ahile, alhauvin jong alunggel u alhing e tin, gel uvinte ti, kipah uvinte ti hi katahsan e. Chuin, Manglal hi tutu dinmun a, ajon toh le tahbom in asei uvin, alulam ivet na hile chu upa tah abang tan. Hijongle, kum chapang cha ahi bana tunia, khangthah lah dinga jong vetjui thei tah khat hin khom e hi kipapi um kasa. Chule, hiche kho le veng le gam le ho, ana kingai, ana bol lai u le, ana khosa lai u ho, kangaito doh jin. Kipa nikho jongle, geldoh tamtah kanei jin. Lunghem ni jongle, geldoh tamtah kanei jin. Lhaset ni jongle, geldoh tampi anei. Nisin khojin a kitoh ni jongle, geldoh tamtah kanei jin. Kalung a hin geldoh ding hi atang thei mong mong pon. Vaojang kho hi, hiam tah, kanusia gampam beh a kachen tokah hi, sumil theilou tamtah hi um dingin akilang. Hijongle la tuni chan gei hin, hilai kho ana kichen kal hi, kum 30, 40 jong nai hoi thim tan. 1991 in, Nemvahpa hi lungleng vai tan thomhao tah in, lou boh ana pansan, kho jong umlouvin ana khosa in. 1992 in, Seikholen pa toh, ken, February lha in, hiche khom gam hi kana jon uvin. Hiche kum mama, May hitam chun, khomi ni ma ana kisem in, kho le veng ana tungdoh in, khomi ana kisah in, ana kichen. Manglal pa hi haosa ahi vangin, ama hi 1993 a Vaojang hung cheng lut ahi. Ama sanga chu Seikholen pa le Jangho le keiho chang thum hi, ama sanga khonei masa kahi. Tuchan gei jong hin Bungmol a nunga khun Manglal sang hin haosapu min hi kaphun alai jin. Akah le Manglal in jadoh le kahaosa ni chu kon aman ti kadan kijong. Kaginmo ka jong amda ji pon. Ajeh chu, hiche lah dinga ana um masa kit jin Bungmol a nunga khun tuni chan gei in haosapu, haosapu eiti uvin akah le kaja jong acha ji. Hiche chu ipi ham tile, amasa ana kipan kha ji ahi ti, amasa kaga seidoh nom ahi. Tia hin, Manglal pa hin gam le go angailun, Manglal pun jong angailun. Ajeh a kasei ban, kan bul pat jet ding ahi. Hiche Mongbung lhang a hin, insung mi ho toh. Tun koima aum am tapouve. Hiche lai phat na na um chu, Helum pa hin, tun, Ilen Hepa na kiti jongle, tua hi, a inneipi jal in keiho dingin kagang u ahitai. Gangpao Khulun ahin, chuche teng le, Gangkhaiang ahin, chuche teng le, Gangpa, tua, ikhat, Pao Khulun mama hin na. amaho chang ana kitho uvin. Mongbung a gam ana sem uvin, atonsot jou talou jeh uva hung kisun kit uvin, Molhoi a kangvaisah khat ana sem kit uvin, atonsot jou talou jeh uvin, Manglal pu hi Luikhai ahin vel uvin. Palaiphai a phaileng abol in, genthei tah in phaileng akoh in. Aphaileng ahin tonsot jouvin, neh aga nom tah in neh jou phat in, a inneipin damlou jeh in ahin dalha tan. Achangin ahung khosa tan. Ahile Manglal pa hi, jinei pha jong hi behseh nailou laiyin insung gentheina jeh in, tua a inneipi toh ahung kicheng lhon tan. Khanggui hi kijop mat lal dih dih hin ahung um in, chua chun apa damlou behseh jeh in, Manglal nu hung lhun hi mu jou ham ham in, akum sung mama hitam in, apan ana nutseh kit tan. Chuche bana hilanga, hiche chu, khuti a bana athumna dingin, Khuva Galbung ati uva, Mongkong koma, kho ana sem kit vang chun atonsot jou pouvin. Pa Dothang in jong hiche agel in ahile, angai khoh lheh, ana gel khoh lheh jin. Manglal pu in, kho le veng ahomtho dan le angailut dan hi, alungthim a, alungsunga ana mang poi. Hia chu chulai mun hi, Thingkholet koma ana lah uva. Hia pansa chu, Manglal pu, gam le go, agel khohna jeh a hilai hi ana sah uva, u le nao le ana kivel a, kho kisem doh ahi ti kaga seidoh nom. Ajeh chu kho umlou ahile, Jubilee kimang thei lou ahi. Hia chu kho umdoh na dinga pan ana la chu, hichan chun pan ana la uve ti kaga seidoh nom ahi. Anina a, keiho hi, kei jong hi mi tampin, ipi bola hichea khu naga chen ham, nang ahaosa te nahi nei ti. Ahaosa te kahi poi kati le, ahaosa te lou ipi dia khu nachen ham nei ti. Langkhat a kei hi, atu jong ti thei, apu jong ti thei kahi. Keiho kapison teu hi, khang nga lang chu ache tan chia kapiu, kapison teu, kapu a dinga jong apison te ana hita chu, Lunkhel Chenmo hi jin. Humin, chulai kijatona in kapa te ho khun hepon ati. Ahinla, tu khang a, mi phanem ahung lutna kipat na hin, anoi lang se keiho dingin katu ahung hi kit tan. Abana, Nikhol Chin ahung hi kit in, abana tua chulai a cheng, Manglun nu ahi, chuche teng le, Seikholen nu ahin, chuho jouse jal a tua keiho hi, apute dan in kaleu kit tan. Chea chu, pute jong hung jao thei, tute jong hung jao thei, kati chu chu ahi. Chuchule, hichea chun, hilai kahung chen lona hi, langkhat a insung mi hi, jong kahung hi, jong hung pang ding kati na hi. Keipa le Manglal pa, pu hi, kimainat tah in naicha na cheng ahi jeh uvin Luikhai a. Boina jousea, be mani ana kimang lhon in, kin la dong jousea ana kijang to lhon in ahile. Achate ho keiho jong, hitima chun kahung kingailu uvin, hilai a jot ding phat na hin, Manglal pa hin, Paomang ahin, Jangho ahin. Kigol ngaina jeh a, hilanga, amaho koma um dan a seu le kigol ngaina jeh a, kei jong hilai kahin jotna, tuni chan geiya hi, kana um kha ahi. Ti chu kaga seidoh nom kit in. Langkhat a, Manglal te hi hiti kisei le, ajo le, ngainom mo sakha khat u hin tin. Amaho hi ipi ti ding ham, apu a pat ham, ti ding ham, ipi ham lhahna hin. Vangsetna tah khat anei ve tin kahe. Ajeh chu vangsetna ipi ham jong vang chu koima he atum poi. Tua Manglal pu sopipa jong hi agollhan laiyin ana nusi. Hia chun apa hi achang ana um in, chule tua Helumpa toh. Helumpa jong hi genthei tah in ana khosa in, ahile a u teni toh genthei tah in ana khosa in. Tuti in ama hi Pathen phattheibohna jal in Manipur Rifle a hung lut in. Manipur Rifle a hung lut in, Soti a hung pot lai in Manglal pu hi kei tabang mi thengai ahi. Ama jong Soti a hung pot ni chun, pohpeh thei dang umlou ka u ding tin, kengkoh khat ahin pohpeh in. Tulai a sepai boot pen hon pohpeh dang lhon in. He u hiche hi kahin pohpeh tapeh ahile. Manglal pu chu kei tabang a mi neo ahi jeh in, akengkoh chu abu le, boot thei talou in. Amang langa khu ponse, dimse na bu le, Luikhai a chun, mi masa ho se chun, Tongmang kengkoh bu, tin ana sei ding. Hiche chan gei khoma chu, Manglal pu le tua Helumpa hi, ana kingai lhu uva, ana khosa uva, ana hi uva ahi ti, kaga seidoh kit nom ahi. Abana, Manglal te hi kasei ma bangin, vangsetna hi ipi ham, chakhat vang hi um hi maithei in, tin hijeh chu, khang langa hin, khang kiphasam tabang thim in aum jiuvin. Ahile Manglal jong, hitabang ma chun ama le, apa bang bangin Manglal le, apa jong hitin ahung um kit in. Keiho khangdol chedol a ive na hile. Tua Nemba pa hi keiho noiya ahi. Paomang hi toh, Seikholen pa ho toh, keiho hi leng khat kahi. Manglal pa hi keiho chung chan ahi. Ahivangin gol khat leng khat in ana kium to pen. Chuchun Manglal pa in ahin lusei in Manglal in mi tampin, apa thi ni in mi tampin houlim abol uvin. Manglal a dingin lungkham tah in thu asei uvin. Chuni chun ken kaseina chun, Pathen hi nulou palou te Pathen ahi jeh in, koima sonlal ding aumpoi, Pathen in lampi agon ding ahi. Mipa khat alahdoh le, anunga thu, anung thop ding chu Pathen agon ding mong a, agon ding ahi ti kana sei. Kasei tah ma bangin, Manglal hi hetna lama jong apa sangin ahet, chuti teng le chihna langa jong apa sangin aching jon. Chuti teng le u le nao houpi langa jong apa sangin mi houpi dan athemin. Ahile kho le veng hoi dan jong athemin tuni hin. Apa gentheina ho jouse abonin tunin akile in, tunin aman jong. Hiche ho jouse apate gentheina ho le apate ana taona ho ga tunin aman alo a. Hiche khosung le hiche veng sunga apu apate tomngaina jal a kho le veng dettah asem a tunia. Hilai lungmong tah a japi hijat ni kikhop mo hin. Tunia, tulai in vannoi leiset boina pa ingoh uvin. Hiche nia mi boi louva, vannoi leiset lhavang tah a ama tampi, mi phu mi phe kikhop sang uva tuna, agel kho chang i kikhop hi, loupi jo ahi tin kalah e. Mi phu mi phe kikhop hen lang hile van tuna hi asuhsam louva program dang ichai mai thei uve. Hia tuna hi, khohsah tantan ho ngansen hung ijeh uva program hung aboi nei macham le hela, jangchai thei a imu ahi, aloupina le, chuti teng le tuni ikin gon lou jong ahi, amani a dinga jong kipana ahi joi ti hi, kaga seidoh kit nom ahi. Chule tuni program hi kagel sangin ken thupi kasan, ajona aman asei. Program gon dinga in kou ni lhah uva kagon u le tuni kihi, sun le jan bangin akilang. Ajeh chu kagon ni lhah uva chu maicham maimai sem ding, khosung mi maimai toh man ding ti chu kakithulhuhna uva ahi. Jana kipat a kipei dan u chu kavet a kahile, kei jong kalung adong thim in. Manglal in ipi lunggel agel ahi dem ti chu kagel khat in. Sei chu kasei nom pon ajeh chu program committee toh, village authority toh, houbung committee toh kigong a, khosung mi maimai toh gon, taona maicham maimai semna kibol, kiginna pat a hall sao toh purung purang asah uva ahile. Chang khat toh kisei le jo le nom mo sa kha dem kati, ahivang chun min kipana jal a thil abol ho kipapi ding ahi. Ajeh chu akipa te kipapi laisea hi vangphatna lhung ahi ti chu kalah dan ahi. Aman ahin gong, ahin gong in ahile tuni hin ithil gon ho le hall kibol dan ho le thil kibol dan ho hi mi tamtah kikhopna lou dinga chu pamai hi. Ahinla mi tamtah kikhop ma, mi phu mi pheng kikhop ma, ilou a kichai sanga, kitup chan a thil chem a tuna hiche program iman chai u hi, aloupina hi. Chule, tunia hin, kum 25 lhinnan, ajona Pa Satthang in, phat akibichil behseh in, kakihet behseh in, mahet lang, memento lentah kasempi le, ti tuni hi memento lentah sempha hilou lai hi. 25 hi neocha hi nalai jeh a ken tuna kabol, katoh bep chan a kabol. Golden Jubilee phat le lentah bol ding. Hiche na dinga chu amani jong Pathen in damna pe hon intin. Golden Jubilee jong hin mu hon intin. Tuna kikhom cheng jong, Golden Jubilee aman ni hon le, damkim sel dingin Pathen in phatthei boh intin. Kei jong tunia hin kipa um kasa in, Manglal te nupa hitabang hi hin bol un ate ti jong hi kagelna ana pang lou ahi. Ajeh chu amani hi social mi behseh jong hilou, hitia thil bol ho hi thanom behseh jong hi hon lou chu. Manglal te nupa hi mi lah a ipi ham tah galam lam jong hi hon lou. Ale athoh thoh a thei thei a um a, hi bep chu tunia hiche Silver Jubilee man ding ahin gondoh hon hi kei chun kidang kasa ahi. Ajeh chu keiho mun tin gam tin a uva le mi thilbolna kache hon jong kigeldoh lou, amani ahin geldoh a tunia Silver Jubilee kum 25 lhinna loupi tah a bol hon a, u le nao cheng toh tunia Pakai angsunga kipa thu isei khom u hi loupi kasan, amani jal in jong thangphat um kasan, kipa jong um kasan, pachatna sangtah kaga pe kit in ahi. Kasei nom hi atam in, kasei nom jouse sei leng ngah jong ngah jou pouvin atiuvin. Ahinla Pathen in pha asah ahile, nikho khat le seina ding lampi jong um nan tin, tunia dingin, kabanga kasei ahi, hichan chun ngah kating. Seikhel jong um kha thei ahi, seival jong um kha thei ahi, mihem hi kichamkim lou ahi. Deisah behseh a kiseidoh, hung val kha ama jongle, kingaithem u tivin, Deisah beh a kisei lou hitin, lau hitin. Tuna hiche kimkun iman nau chunga, amani chunga thilpha bol ho jouse le, chuche teng le amani chunga kipa thusei ho jouse jong, ken jong tohkhompi khat hina jal le, houbung mopo khat hina jal le, chuche teng le kho le veng a dinga, abulphut ana hina jal in tuna hung khom ho jouse, nabonchauva chunga, Pakai Jesu minin kipa thu kahin seiyin, ahi ti hi achaina keiya, anunung pen a kasei nom ahi, kakipah e, hichan chu tin, kalah tante. Kipa man, houlim nom ho chan a dinga houlimna phat ana kichai tan. Tua hi phat chai lam mano hung hi ding ahitan. Tuhin Pathen vahchoi la gollhang le khagin eisahpeh in tin cheu kichai le. Vailhah kipa thuseina insung geipa hin tin cheu le, kin chaina le ana pung tauna. Upa Khaijang Vice Chairman, chuchung hi pai ding ahin, tuhin Lasarun gollhang le khagin na pung te. Kipa umin, kon hon dikena kona Pathen vahchoina ngaitah ngailhahsah peh jingin, ama chunga kipa thu seiyun, tuni Silver Jubilee lapi chu, koi sum jin, asa teni ina kiginpi hon in lang, ijeh le, mipi kilhadohna lang kon le, phat la hon dingin tun vailhah kipa thuseina, insung bepa hin kin jou le, kin chaina, an kong taona, chuin kin chite ni kikah chu nangin phat nin la hon dingin kahin temin. Tuhin, vailhah kipa thuseina, insung bepa ama phat ni pe pai le han phan tun. Hon loupi tah le, loupi tah eipeu, Pa Pathen thangvahna kahin pe masa e. Phat, jingkah tana, min kimanna uva tu phat achai chan gei, eihin puipau, Pa Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe e. Vailhah kipa thu kasei masangin, kei jong phat chomcha hung houlim masa ta ding e. Ajeh chu phat kachan jeh chun, anung chan phat nahung ding lam avel vel a kahung ding ding jeh chun, avel vel a ding sangin, tin, phat chomcha hin mo nang ti hi, mipi ho koma, kitna ka nei masa ahi. Kipa umin, vannoi mihem min atup le adei hihen lang hijongle, mi tamtah chang thei lou. Chukit teng le, Jawaharlal Nehru in asei chu ipi ham itile, vannoi leiset a akipah pen ho chun, itobang mi ho khu kipah pen hi vang, ti hi question ana bol in ahi. Ahinla, mi tamtah in answer bolna chun ipi donbutna ana pe em, iti ahile, mi hausa, millionaire, ahilou le, crorepati kiti ho chu akipah pen hi ding ahi, ti hi donbutna ana pe ahi. Ahinla, aman adonbutna chun ipi asei em? Mi hausa chu kipah pen ahipouve, alunggim ahiuve. Ahin khonung keiya, akipah pen ho chu itobang hintem, ti hi aman ahilchetna chun, alunggel banga hinkho mang thei, alunggel banga um thei ho chu mi kipah sung pen ahiuve, ti ahi e. Hitoh kilhon chun tunin jong kave teng in, mi tamtah in chan nom a chan thei lou, bol nom a bol thei lou, aji dam talou jeh ham, a insung mi chikim talou jeh ham, ama leiset jeh ham, ahilou ahile, boina jat chom chom vannoi leiset thilsoh a kona, ong thol louva phat um jou lou, aumna lah a Pathen in tunia amani hitobang phat hoitah apeh jal hi kalona kakipah um kasa in, kei jong hitobang phat chu kana chan jou poi ti hi kaga sei nom ahi e. Hijeh chun kachan jou lou jeh a chu, kei jong hin, kakipana chu len ding ahi e. Kei jong chan nom kahi nai, kachan thei poi ti hi kaga sei nom ahi e. Hijeh chun tuni hin, kipah um kasa mama jengin, program jong ajo a masa in sei tan, akigong gal lai jin, tulai vannoi leiset boina hahsatna ho toh, mipi khop khom hi, mi jouse jong nom pontin, ti ho hi akigel jing lai jin, maicham, houbung min gasem ding tia hi, ana kigel lai jin, Pathen in lampi ahin gong in, program kigong gal sanga, hung kikeh len len a tunia loupi tah a ibol thei ho hi, kipah um in, ajeh chu, mihem in ichigel sanga, inem nai le lhase in, ichigel sanga, asang jo le ahat jo mai le, kipana lai, kipana chungnung ding ahi ti hi, kaga seidoh nom e. Hiti jeh chun tuni in, kagel in ahile, Pathen phattheibohna achang lhon in, tahsa lampi hen lang, lhagao lampi hen lang, Pathen mapuina achang lhon e ti hi kaga seidoh nom ahi e. Hitoh kilhon a chun tuni in, tahsa hin dol a, khat po le kakhom a, kei jong insung be khat chu kahi in, ahinla, be kahina jal a chun, panna ding hon tamtah um ahi, ahinla, kapang jou pon, kapang thei pon. Jawaharlal Nehru in, akipah ho chu koi ho hi, akipah ahi dem tia question abol chu tuni hin, kei jong kahung theng a, kei le kei question kakibol in ahile, kakipahna ahi vangin, abe teni a ding kakipah in, keima ding kakipah lou poi ti hi, kaga seidoh nom e. Hen lang hijongle, mihem leiset hi, lei kibelna mun ahi jeh in, Kei jong aphat chang kadei chang thei pon, nangho jong aphat chang nadei chang thei pon. Nikho nikhat le kipah ding, nikho nikhat le kilhaset ding, nikho nikhat le kap ding, nikho nikhat le nung ding ahi. Bible a sei bangin, kipah phat aumin, nui phat aumin, kap phat aumin, ati bang chun. Hiche phat, hi phat duijui a chun, mihem hinkho kilung jing ahi. Mihem lunggel le, mihem kigel ahin vang chun, setna le, lhinlelna le, kana le, engsetna in eipha da le, ti hi kidei cheh ahi. Ahinla hiche chu, mihem deila chun, hiche chu lhen ding hinla, koima cha, hiche chu khatcha ilhen lou diu ahi. Ahinla tuni i program sung uva, idei ho ichan jal uvin, i Pa Pathen, adei ding thangvahna kape nahi. Hiche kilhon chun, tuni in, kin jong, hiche langa chun, sapin seidan kating, tuni nikho hin, ken jong kakipah in, kakipana jal a chun, imacha thilpeh kanei jou pon, hijongle, tese ho in, khankho a chun, custom a chun, isopi u inao, ingailut khat chu, pon silpi kiti pa hi, alopi pen in kagel u ahi. Hijeh chun, thil dang tampi, among mo thil, memento ham, um le bel ham, thi cheng ham, kati kibol jongle bol thei ahi, ahinla, kaga gel hen tuni hin, pon kakisilpi hen lang hile, ajo in, tubul pa la cha in, non khan khan in ati, ken kakhan lou ding ahi. Ajeh chu, achom chom hin bol in kati hilang. Amani kikai ho chun, ibe pan nape, ibe nun nape, chom den jeh chun. Ibe pan nape thong, ibe nun nape, ti chan sei ho man ding. Ajeh chu ti khan lou ding a chun kakhan lou ding ahi. Hichea chung chon a chun, pon kasilpi nom in, kapon silpi ding jong chu, ahoi jong ahipoi, apha jong ahipoi, hijongle kipana jal a kasilpi nom ahi. Akal a jong chu hin sei ta ding kati. Kabe pa hin, kal a la la dei hi. Ken jong kadei, kal a chu nahi ahi. Hilai kichon lhah masangin, noi langa in kasauvin, kal a kalhan hon ahile. Aman kal a la green, green la jong in mint green. Avah pa khu, adei e. Ken jong tuni in, ama dei, kal a chu ken jong kadei, kadei ti chun. Hiche kal a chu kasilpi nom e, ti hi ahi, ti chun. Hoi hi hen, hoi hi hen, hijongle. Amani jong kipah tah, hoi tah, lhingset a eisalpi lhon dingin, amani jong masan tin na kai masa in, tuin, nanu hung si. Lamsi le anu hon hen lang, hiche pon chu hung silpi hen le kante. Phat jong achaina, phat mong la achaina jong kahin, vailhah kipa thuseina jong kahin, hijeh chun thil jouse tuni program sunga, mipi langa kon hihen lang, in neite langa kon hihen lang, tucha becha langa kon hijongle, alhinglel jouse chu tunia kona ikhuh ahitai. Hijeh chun, bolkhel lam jongle Pakai mina kingaidam ding u, alhinglel lam jongle akitena isuhlhing ding u ahitai. Ilhahsahna lam a chu, pon na kan silpi ahi. Hiche chu keima individual a phat kahin manna hihen lang. Tuin vailhah kipa thuseina langa ana lut tau hitin. Tuni program hi kipa umin, ikipeh pon uvin, khom dan chu iga ve nai le, ajo le hui le go in, insung kha dung ham, ahilou le hui le go jeh a program hi kinoh tah a, lungchim louva kitol lha man lou ding ham ti jong kana gel in, ahinla Pathen in itaonau asan jal in, thil isuboi thei houva konin, eichung khan uvin program ho tu achaina chan geiya ibol thei jal uvin, avel in ipa Pathen thangvahna kahin pe e. Tuchung program a, adeh in, program chu bol laijin, mihem in lungthim le pentui a melchihna ina bol lai uvin, kin thempu a eipanpi ho, eipanpi pau ahin, chule phat bang a eipanpi pau ahin, thuchim a recording a eipanpi pau ahin. Amaho chengse le, adang, vahchoi lasa dinga kigong ho ahin, chuti teng le taona mang dinga kigong ho ahin, amaho jouse jong, koimacha aphat um hel a, phat ho jouse, aphat dungjuiya, lungthim a ijal uvin, nangho jouse chunga masapen in Pakai min in kipa thu kahin sei e. insunga tolhih tham ding, chule kin le dam tamtah hin dalha a, hiche kin a nahung lhou uva, chukit teng le, jet le vei a, khosa kholanga, u le nao hin le kom ho jouse jong, in mun a toh ding le, ji le chate chunga, boipi ding tamtah ho nahin dalha uva, chukit teng le, khomite ho jong, insunga dang kisah boipi ding tamtah, um ho nahin lelha uva tunia, hiche kin gon hi, neocha hijongle, nangho nahung lhou uva, i program ho lolhing tah a ichai thei jal uvin, nangho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei kit e. Chapang ho ahin, minu mipa ho ahiuvin, ibonchauvin tuni nikho hin, hiche becha dinmun ahin, hiche tuchom mopohna ahin, tin, kiveto le uva, tunia hi program hi lolhing lou ding ahitai. Ahinla, khosunga nu le pate, chule nungah gollhang, chapang ho ahin, hiche lai a um lai jouse a chu, hilai in kei pang lang phante, lai in kei pang lang phante tia, becha thu umlou, tucha thu umlou, minu mipa thu umlou, a um lai jouse ihuh thei jal uvin, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu seichim lou kahin phong kit lai in ahi. Hitobanga pan ilah khom uva, ahi deh in, langkhat a kasei in dol a, ihaosateu ahin, amaho program chungchanga mipi koima khantoh louva, ibonchauva ikimanchah uva, aman jong ibonchauva koima khantoh louva eihui jal uvin, amani jal jong Pathen ithangvah uvin, tuni program gon u le iman ho hi Pathen jong lunglhai intin, eiho jousen kipah ute ti hi katahsan in hijeh chun, tehse hon tohkhom anom in, nekhom anom in ati banga, tunia jong hin toh tohkhom um, neh nekhom um ahi. Hiti jeh chun, jou teng le, ati, chu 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 min tin, kabe tenin, ankong ahin sem in, ahung khom ho jouse in, kipah le thanom tah in eikhom soh kei ding uvin, Pakai min in temna kahin nei soh kei in ahi. Kipa thu seina le, baila thu seina chu, hichan chu hintin, achaina kei jin. Hiche nekhom jou teng ule, vailhahna, ahilou le thil jat chom chom hi um thei behseh talou mai thei ahi ding jeh in, laiya hung hihen lang, gamla hung hihen lang, khomite hijongle, ikinungle nau le, in lam ijotna cheh uva, Pathen in eima kou uva, eima koi uvin tin, insung mite le khosung mite ho toh damsel a kimuto dingin Pathen in eiumpi jing tauhen. Seilhinglel, bollhinglel, aum ahile Pakai min in kingaidam utin, iseidoh ho, iboldoh ho, Pathen lunglhaina le eiho jouse kipana thei a iboldoh ho jouse, iPa Pathen in Pathen bohpi tauhen. Tuni in, Thingthim Poi panpipa, Pa Lalkhoiam, tuni maicham chu, aman Pakai min in kipah tah in eisanpeh un tin tin kadoh in kate. Khat la sei na ka lam lai e, cha chu. Phat kichai mu jong le, join ho hoi in, themcha khat, ama background themcha khat ahin sei. Cha chun, phat tu hiu kasa e, ti leng. Hilanga hin dohsah tehsepi chu ama, apenna nu, anu ahi, api ahi. Khat pen chu hile, anu te lah a neo pen ahi. Hiche chu ahe jong ding, ahelou jong ding ahi. Hijeh chun, ipi ho ahelou, hethem ding kaga sei ahi intin. Kei dei hihen lang le tuni hin, phat sunga hin, hoi, a u te nao te hoi hin, bu lhan lang, lim khat ipi ham kilah pi le, hi kaga lunggel ngai nalai. Hijeh chun tuni hin, phamo kasa khat chu, anu lam chang se hi, pasal hoi khat cha hung pon ding ho sese hung uve. Pasal hoi hung sung lha ni le, kei vang hin, teso te si le, bil hen, jong hoi kiva pi kati le hi. Numei ho chu le, pi khom chu kingailu sa. Anumei jeh a chu pasal ho hi, kingailu ding ahi. Akingailu sa ho kimu uva, akingailu ding, ahahmu ding pa hung doh lou ding phamo kasa e. Hijeh chun, tuni hin, apen bon te, a u le anao te ho chang se, akin jeh in, ipi a ngan kha vega tahdoh le, pha ding ham ti jong kangai dan e na. Hijeh chun, keima man bol kate. Sopi Lhinga ama tahpen e man kou masang e. Nang hung ding doh. Aban ban a kan bol ding e. Tahpen a kan bol ding, aneo pen, chen a pang ding e. Aban in, Tochang, Nemchang, um lou ham? Tochang, um lou, nang hung ding doh. Ti bin do na nga. Ka ban in, ho e hi. Ban ban hung chu ven la. Neo pen chi chi, ne chi ne hi. Hung hung chu phan te. Ti hung chu bulu. Ka pen chu hung chu. La, chi na la. Kamo chan se hi ahi. Tenpi hi pasal vang um poi, numei nga hi uvin, ho hoi le, to chang chika hi, he hi le vai le. Ka hi, to chang le, hi nga chika so ahi. Khat um lou ahi. Ahile Pathen in tuni chan a mo hi. Achen chen nauva. Neo lai in chaka hin kun mang jong. Aji nei nauva, te so te si, kiang nei nauva, Pathen phatthei boh soh kei jovin. Tuhin, in chen langa, mi phai u, amo kham ta, mi a kin kin a um nai le, amo jal in ka kipa in, Pathen ka thangvah e. Kipa man, vaihla kipa thuseina, insung pa, a konin, ngai la ta den, in se bang uvin, lapi sadung in, Vasil le Seliana ko hitin amani chai chai le, houbung upa pun, vice chairman in, phat chai, phat kha chai le la en kong tau na, koiman pi un tin, chu chai na hung tan tin. Leiset mihem in, mihem kijilsah lhon, kaching kajo teni, pangmona nachan in, van phat hetna eiso, mihem dong khom lhon e, Pakai apha chungnung, ichen sin doh lam ma. Ichan neipui hoina, kum 25 chan, mun tui nu long kong bang, Vakhu bang hang komin, vansei vangbohna ho, ngamlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Keima ochal louva, chan chung a lung oi ding, anon in nei goi to, kum phat nei sonpi ui, lam genthei na ho, nopna kile sa o, Pakai nei guilutna, kikim mona eipe. Ichan neipui hoina, kum 25 chan, gun tui nu long khom bang, vakhu bang hang komin, vansei vangbohna ho, ngamlou phatthei nei chan, Pakai aphai tilou, sei ding kavaimo ve. Eipanpi u kona, ihang akin kave, mihem akon lou, eisem pa nang jal bou, malam dang le bitna, Papa lungjo kani, hepa nang kumpi lou, lampui alung si ko. chan nang meipui hoina, kum 25 chan, mun tui lu lung kong bang, ka kut bang hang kong in, bang chui bang bu na ha, bang lo na ti nei chan, Pakai a phai ti lo, sei ding ka vai mo ve. Pakai a phai ti lo, sei ding ka vai mo ve. Lei le van le sunga thil jouse sem ka Pau Pathen. Nikho phatah, phat hoitah neichan uvin tunin program kipanna, kipanna. Pu Phatchan nangin napuina changa, damsel a kin le dong ho jong thei a kamta jiuvin, kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. He Pa, phat sunga suhkhel jouse nang ngaidam kathum uvin ahi. Kabol kha ho phatthei boh dingin nakoma katao kit in ahi. Ahin um ding ho jouse a dingin nangin athan phatthei boh in lang, suhchenga mangcha, tahsa kingailutna patna in jo theina dingin, Lhagao Theng in nangin eiumpi khom soh kei ding uvin, nakhut thenga ka an le ding ho jouse in lhandoh in, ka Pakai Jesu min in nakoma katao in ahi. Pakai a phai ti lo, sei ding ka vai mo ve. Ei panpi hung konna, thinglhang lam ken ka ven, mihem a kon hilou, ei sempa nang jal lou, malam lam le bitna, koma lam sotna ding, Hepa nang panpi lou, lampi anom ji poi. Hichan meipui hoina, kum 25 chan, gunpi nu long kom bang, Baku bang ham komin, bang sei bang ho na ho, nom lou phatthei nei chan, Pakai a phai ti lou,